ترشدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passungkunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Yako massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadesa, depa gaga kita hadesa makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadesa pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi iya na Imam Malik moki memang ni hadesa mappasipulu hadesa ni. Iya na hadesa enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadesa e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadesa e, jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadesa e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka hadesana Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iya tu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesa e, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Engka tanaiki, iya ciddi e bembe e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobai wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Tadi si di kantor lo. Paham ya? Oke. Itu. Mesti upahangi ki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa naliassi di saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo nak mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tamo koro. Pa maega umma'na Nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau ele atui nassurongi, maka accuri nassurongi, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongi, iya tu untuk umma'na. Apahani? Dena tu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti upalempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyana tu kongka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Ah, tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga leangngi nassuronge, leangngi napugau'e, accuri nassuronge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani accuri. Namotu ustaz yang madarito malah saulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu mapahami ki ya. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna sibanana, alena mi. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tatta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya niko purani mallakkai, pura mabbaine, ah, leppa ni itu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e macconi bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tokko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkada, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkada, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkada parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya mero salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkada, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkadani tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkada, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu kere, itu kere. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogini. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, ibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyami ro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkallu memeng ni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memeng ni. Engka mi tau ko lorong i cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawang ni. Apa mega ni nasolangi na iya napadecengi. Gitu. Upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe cappiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama, bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak, mega tau makkotu. Nappa sirupa nabaca, nasirupa salamaneng pada pada naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binissang. Apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala. Apa iya de na pada nissang, nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja na takkellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri napangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pa engka tau makkeda, "De ni ini risa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, dena ku Indonesia lai gere. Nakiring lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliammui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu berupa bantuan mi nabere. Teko ni. Ah, ini perlu hati-hati. Pamaega tu makkuka. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, toh? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae pa, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tau iya tu aja mulo koro mimmau. Nasaba iya tu mimmaui bau nakoi nasui, namo iya tu yanre to. Coba. Onro ladda na romatika. Jadi iya ko karoba tinja, kega sa tinja Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Hah? Tinja. Oh iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo 90 na kilo na duppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, alenga apa seko pai. Iya ko mualenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita nggak makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinja, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka nia tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makko tu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makko e kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Nengka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De na wedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Madari tu ke bahasa Ogi salah-salah? Makkeda, meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkarobang untuk tau mateku. Itu, jadi, wadiga, makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe, purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, ya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang madari makkaroba iya, tellu tau pasi napa si makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawanani tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongengi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang mani bawang. Diusure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de menre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita dia bate, tapi lo doang. Pangka tu tapi lo doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panareo, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapui tajammi. Ini penting. Jadi mestinya de' nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok. Aja takkeda aja tali taro-taroku ko de'pa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaika, ha, belo diala iya Pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang, kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua patujui ko ciceng. Dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tabahan ya. Sehingga nasaba karobae wedding iwakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa laba i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. De kapalaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka? Nasa maka tanre. Nasa iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanai ko mulle ga menreki sapimmu ko dega denna. Nasa de, nasang alliangi pe bembe nangka macekkengi. Tapa makkeda magampang tu Pak Kiai. Walliappi bembe, nasa wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai, ko dega macekkengi, nasa iya. Alino bembe cidi macekkengi. Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro proses na karoba. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian iya tu karoba disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasu tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Ya toh? Itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tungka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kada, iya ko takmu kan berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenreni macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa sita parewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi ya kongka mulle mulai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkaroba balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana. Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo addampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malekka dapurenna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitab hadis pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi, iya na Imam Malik moki memang ni hadis, mappasipulu hadis ni. Iya na hadis enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadis e. De na yoki, engka samoki de na siaga. Karena memang Nabi menillau korangnge namoki. Iya hadis e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadis e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, pa mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, oda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ku iyaro wajib iya te ko lo koro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga jisenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio manenni tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Ha? Domba. Kambing. Pokoknya pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasesi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka taneki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat lengngi. Mubatu-matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Tapahang ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya nak mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongnge Nabitta makkedai bembe'e ciddi tau untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai to panritae. Iya ko engka agaga napigau Nabitta, naleangngi napigau e, leattui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e khususmi untuk alena, iya nassurongnge iyatu untuk umma'na. Apahani? De natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti upalempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu ko engka ustaz makkeda, de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Ah, tapi iya ko nakajini tau panrita keda de, itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu mabahangi kie. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna siba anakna, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tatta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahani? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, ah, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkuiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e macconi bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, Sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugurna kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karo baewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karo baewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobae makkeda parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Kalau mana? Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya, jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak. Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogi mi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigi e, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolagi na iya napadecengi. Itu ubange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesara dakkalakku. Narekko malampe cappiku makalele, kelluni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkada, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya, ko deni jama tappa makkada ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkarus sunnah, yasengnge ingkarus sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Itu deh. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasiro pasalamaneng pada-pada naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi e minisseng, apa enang ka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya na de napada nisseng, naseng ni salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa ka pemeng. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Aja na takkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pak dewa pangewakko doko. Magampangi tanrai sapi madokoe. Pangka tau makkeda, "Deni ini disa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana, maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madokoi, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, mabbare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahani? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu berupa bantuan mi nabere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui bau nakoi nasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jadi iya ko karoba tinja, iga satinja Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong asera pikulu, asera pulona kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, elenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Ninja ka makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Makkeda Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megae nasarna, megae tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada mui tu yasengnge berburuk sangka, de nateddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namo je tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pamasagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkada, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkada akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkada pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkada karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkada, iya perlu tapahang. Engka tau panrita makkada, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka niko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbere. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakami pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawa. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang mani bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumau te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajam ini. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding kan anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkaroba engka di walege. Wedding ga? Boleh. Ko engka anatta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengi, cuma anatta lolongengi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipoda lakkai makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding iwakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de na wedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De na wedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ka tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitau. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Laikebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de na wedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba na melli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitumi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kama naseng palabai. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario nasappae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dalelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ga?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka muaccekengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai, ko dega muaccekengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi muaccekengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, gitu. Caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makkiro prosesna karoba. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iyatu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungange arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarak, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae, nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello samping mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Syukurillah, wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, iya ko massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iya ko masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iya ko beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir. Cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iya tu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadis, depa gaga kita hadis makkeda lai buku pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadis pamulang Imam Malik mana? Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi iya na Imam Malik moki memang ni hadis mappasipulu hadis ni. Iya na hadis enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadis e. De na yoki, engka samoki de na siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadis e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadis e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karobae tania sunna, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, pa mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunna. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanganna aja namusure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro, iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah pahang. Apa mappake watu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangngi mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka taneki, iya ciddi e bembe e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat lengnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Tapahang ya? Ha? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Wedding ga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, nalengngi napigau e leatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? De' natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti upalempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de', yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda, de', itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugawe, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, iya 10 ni tama, anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani acciori. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa ikomi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko diko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu. Makkeda kega de jitu yaccuri ko makitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, kega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tamatoni anakta, ipagguru toni makkaroba, tamatoni makkaroba. Manessani, yopo ko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna sibanana, alenami. Yopo ko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapomi mappole dui, namui ko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu, makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Anangka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung to ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makkitu. Jadi, de'na tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobae makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya bo makkedaki, ai, de', yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de', meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iyami de' nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de' nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Kalau mana? Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De'na batasi, te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya, jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de'na harang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de' tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau'i de' namarigaga. De' nipigau de' to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu, nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tennia je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolagi na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mi wajib, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nasampaja te kapere. Pekko ni ko meloi masampaja, isuroi masahada pemeng. Itu deh. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pa mega to makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa pasalamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binissang, apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala, apa iya dade napada nissang nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapemang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo ya karobange mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pa engka tau makkeda, "De ni ini disa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iya na siruntu te 10. Iya na arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya na. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, mabbare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, bettu berupa bantuan mi nabere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae pa, engka karoba de nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulokro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkada, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkada, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karobania ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Yasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Niat mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menre mui aseku makkarobaka, niat mi iya tu. Iya mi ko makkedaki iya ko duppai 3 tong makkarobaka, tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, elenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka iya ko dede. Ni tengah makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwi tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada mui tu yasengnge berburuk sangka, de nateddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makko e kada jolo-jolo. Tania to gaji tau masalah iye. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Nengka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namo je tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manasala tu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu tau pasi napa si makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na deji nengka napaui tomatoae makkeda karobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangngi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka naberwasiat, mumelo makkarobangngi tau matemu, makkarobangngi tau matoammu iya matewero, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwero, suroi niakangngi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangngi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengngi daginna. Apa dega tawamu ko tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka niko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko tau matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongengngi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingngi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang mani bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini makanya kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pernah he. Pole disapi tajam ni. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki tapalamperi sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walenge. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai makkeda laono maddompeng iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellungessoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellungessoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ka tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellungesso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekkena. Meloi makkaroba na melli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai, napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kama naseng palaba i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Weddingga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario naseppae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka muaccekengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega muaccekengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi muaccekengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau sekke na makurang pahang. Jadi, itu caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makkiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian, iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa yassidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Ikaro matinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko katarak i wedding. Mapute matanna, tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta, kega katarak, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakeno makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكرلله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiattae pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangngi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Yako massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengngi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadesa, depa gaga kita hadesa makkeda lai buku pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadesa pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni hadesa, mappasipulu hadesa ni. Iyana hadesa enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadesa e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadesa e jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadesa e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng ni tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi, tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu, makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Ha? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iyo na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Wedding ga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, naleangngi napigau e, leatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Apahani? De' natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de', yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda, de', itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, iya 10 ni tama, anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Messu pahami ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu, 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 itu. Makkeda kega ni jitu yaccuri ko makitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani, yopo ko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkaina sibanana, alenami. Yopo ko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi sionna asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu, makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkada, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkada, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkada parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya po makkaraki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkada de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya mero salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai Iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkada, "Maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku," makkadami tu gurutta, "Makanja, terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni." Engka makkada, "We, iya mampu mi je ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano." Itu gare, itu gare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolagi na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkada nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkada ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasiro pasalamana pada-pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binissang, apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala, apa iya dade napada nissang nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapema. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna caccae madoko. Iya madoko e maderri nappangewangi te. Iya ku iya, Pak, dewa pangewakko doko. Magampangi tanrai sapi madoko e. Pa engka tau makkeda, de ni ini disa, Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana, maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mate makkeda madoko, iduami makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iyami ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iyami ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko e matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahani? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu barupa bantuan mi nabere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Hah? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi kulo, 90 na kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Tapahani? Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, elenga apa seko, Pak? Morinaga, your Iya ko molenga seko, eh. Makalo baka iya ko dede. Minta nggak bakiro? Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Makkeda Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke. Onroanna makkasiwi tau sekke. Makkeda, iya ko ngurusi anak mappuasa. Iya ko de, de. Maja tu tau mega tinja, tapi dibolehkan. Ipalaba, maja tu mega. Pada mi biasa ni berguru sangka, de na tak deni itu. Engka to diangga, takkeanni Nabitta banyak berguru sangka. Apa yasengnge berguru sangka, wa bisa. Engka to memminreng idita makkeda tania itu, de kelasi ya. Berguru sangka dia tu. De'ni nawedding makkedai mabbuttingengna, marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu de'ni nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu pokoknya itu makko tu. Iya ko engka tu makkeda, kotissa, engka tau tappengka bawang. Tappa majjanci makkeda engka hadir makko, kada jolo de. Ternyata begitu masalah ini. Medis. Iya ni betul dimakan dan saya mana ni manyang manu malai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja yang kedua, karoba to mate. Nengka juga tanai, wedding ga iya karoba to mate. Ha? De na wedding madosa ki. Iya tu yakkarobangnge sapi ni sibawa bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namo je tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi sala-sala. Makkeda, meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe, purai berwasiat, wettunna tuo okko lino, biasa napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadena, na wettu akkaroba, nengka mo masagena dimu, akkarobangnga. Maka itu wasiat, maka kurban selamanya sama. Selamanya. Makanya pasang ni Pak, ya, ko nadapi matu wettu akkarobang, apa hadir anakta. Ako na memang ni, enak, tau-tau nga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba toka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de na madosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Melo ipe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian, makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa dega tawamu ko tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai. Tapahanni? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karo bapassidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Napurani mabbere. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakami pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawa. Ya ko meki manre daging asetta. Akhirnya, kita paham ya? Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Yang namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, yang namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate ya karoba, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding apa tolato? Namanya badal haji. Kongka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 tahun nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang mani bawang. Diusure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini makanya kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole, pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pedang he. Pole disapi tajam ini. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalamperi sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, belo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walege. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalegi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng, de na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahanni ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale pu imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasiasi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Laikebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekkena. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai, napitumi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa labe'i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni makai raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario nasappae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka muaccekengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega muaccekengi." Naseng, "Iya, allino bembe ciddi muaccekengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau sekke na makurang pahang. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian, iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakke dojene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu, makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكرلله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiattae pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita baca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga. Purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iya tu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadesa, depa gaga kita hadesa makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadesa pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi iya na Imam Malik moki memang ni hadesa mappasipulu hadesa ni. Iya na hadesa enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadesa e. De na yoki, engka samoki de na siaga. Karena memang Nabi menillau, Korangnge namoki. Iya hadesa e, jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Mau teriak sekencang apapun, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadesa e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Kepalaku pusing. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba e tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussuro lo masigie. Syukurin. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lo masigie massempajang wajib. Na iya ku iyaro wajib, iya te ko lo koro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesa. Syukurlah kamu selamat. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajibah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ina riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkompa magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengngi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama na lakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Itu, tapahangi ya? Meta apa pahangi ki? Supaya de tasalah paham. Apa mappagewang kita ko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa untae siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de namampu makkaroba. Jaji iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Engka tanaiki, iya ciddi bembe e, nakkeda untuk umma'ku de namampu makkaroba. Siaga tau koro tama? De naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat laing. Mubatu-batu, makkeda iya tu karobai wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Mesti mapahami ki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sekolah SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi sapi, nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Kira-kira. Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai to pandita. Tapi iya ko iyo nak mena cori makkeda nabitta makkaroba siddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pamaega umma'na nabitta de namampu, de naciddi ni. Wedding ga? Pangewanna. Itu. Mangkada tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, nalengngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? De natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda de, yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga lengngi nassurongnge, lengngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga? Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani accuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna. Iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggang. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu, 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 itu. Makkeda kega de jitu yaccori ko makitu ko to pusa. Iya ko, iya ko meki magampang. Manessa de nappangewangi, ega. Akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani. Yopo ko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna sibanana. Alenami. Yopo ko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni bara'na tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu, makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung to ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkada, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkada, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkada perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja, terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasai cocok ni, esen itu. Karobano. Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya, kasih. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak. Aja takellui. Tapi de naharang. hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellu i ceppita, de tamadosa, rogi mi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigi e, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko ta istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Zulhajji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Zulqa'dah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong i ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma koto e, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada pemeng. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa salamaneng pada-pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya na de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapemeng. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pak dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Engka tau makkeda, de ni ini disa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana, maka gampang. Iya na siruntu te 10. Iya na arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya na. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang karoba uki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu barupa bantuan mi nabere. Teko ni. Ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tau iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui bau nakoi nasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkada, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkada, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan tasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Tabahani. Jadi itu bahwa yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, lenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita ka makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, De nataddengi iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa. Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Matippo-tippo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makko tu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makko e, kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namo je tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manasala tu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu tau pasi napa si makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de ka pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ku tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka niko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyana tu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakami pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Akhirnya, kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomor siddi karoba tinja, nomor dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongengngi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingngi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre melo na diga mate. Illau doang mani bawang. Diusure millau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakaja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pernah rewa, makkeda di malaikat ada pernah he. Pole di sapi tajam. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sungekku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walegi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahangi ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Itu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de na wedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De na wedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitau. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de na wedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai. Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba na melli sapi makkaraja. Tapi aruwai sibawa. Na pitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai, napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kama naseng palaba i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Weddingga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dalelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe ciddi macekkengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau sekke na makurang pahang. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upaseng ya, makkiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian, iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makkitu carana tes. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello samping mako naccenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakke dojene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bage tujuh, aje riolona bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكرلله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passungkunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Yako massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajalada. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iya tu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadesa, depa gaga kita hadesa makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadesa pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi iya na Imam Malik moki memang ni hadesa mappasipulu hadesa ni. Iya na hadesa enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadesa e. De na yoki, engka samoki de na siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadesa e, jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadesa e, makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddesanna Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iya tu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga jisenna gurutta Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah pahang. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokoro mi, tedongnge tama tokoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pa depa gaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna Nabitta, Nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Engka tanaiki, iya ciddi bembe'e, nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat laingnge. Mubatu matu, makkeda iya tu karobai wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mupahangi ki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Wedding ga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongngi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Pahani? De' natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyana tu kongka ustaz makkeda de', yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda de', itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, iya 10 ni tama, anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De' nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama sembilan syarat untuk masuk ilmu yang harus dikuasai. Tapi bukan satu orang. Makkeda tai menurut iya. Jadi wedding 10 tau, tapi menurut iya, makkuye. Iya mina wedding tau mabbicara makkuatu. Narekko asera rupanna paddissengeng nakuasai. Nomor siddi ulumul Quran. Yang kedua Al-Quran. Yang ketiga bahasa Arab. Naissa pa mabbasa Arab. Mulai kaidah-kaidah bahasa Arab, ilmu mantik, naissa topa. Kemudian hadis, ulumul hadis, fikih dan usul fikih. Itu dia harus kuasai. Jadi, iya na de' nissengi ro ai pada. Manessa de' nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To, de' nani appangewangi, ko makkaroba manengi, ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani, yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de' tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de' naccio lakkainna siba anakna, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkeda apa benena? Na iya apa mi mappole dui? Namo iko mappole dui, tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi, Bapak, niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya miko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa'ni iya tu urusanna. Dena naccioko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkada, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkada, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkada parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya bo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya mi de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkada, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkadami tu gurutta, makanja, terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkada, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu kere, itu kere. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, te berbuat. Kamakiro. Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takallu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak? Aja takallui. Tapi dena haram, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takallui ceppita, de tamadosa, rogi mi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigi e, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau'i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatanmu, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkallu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kalakku. Narekko malampe cappiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa salamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binisseng, apa enang ka tau siddi binisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kapema. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pa engka tau makkeda, "De ni ini disa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena. Sembilan syarat ilmu yang harus dikuasai. Napa wedding. Kemudian, sapi lai, sapi pirang, menurut sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe pirang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Yang kedua, tidak ada bedanya. Cuma iya mi tulis pakai sapi lai, nasaba dikhawatirkan ilmu mantik, naissa topa, kemudian padahal hadis, ulumul hadis, fikih dan usul fikih, itu dia harus kuasai. Jadi, yang ada di sini, engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai, karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahang ni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko care bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe, save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang makkaroba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ah, ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, to? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mestia bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmaui. Nasaba iyatu mimmaui bau nakoi nasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi, kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro? Jaji, iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangngi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia'mi iyatu tania tinja. Iyami natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinjana iyatu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba." Makkuitu bahasa kasarana. Tabahani. Iyako menremui aseku, makkarobaka. Nia'mi iyatu. Iyami ko makkedaki, iyako duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iyatu. Apa iyako 2 tong asera pikulu, asera pulona kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, alenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Ninja makiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iyatu tau megae nasarna, megae tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iyako lulusi anakku mappuasa, iyako de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, de nataddengi iyatu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iyatu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata baje tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, de to natulle karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga yakkaroba tau matewe? Ha? De na wedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namo je tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memanni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manasala tu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu tau pasi napa si makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de ka pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa dega tawamu ku tawana di tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka niko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyana tu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Akhirnya, kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namo ko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding apa tolato? Namanya badal haji. Kongka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongengi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mello na dega mate. Illau doang mani bawang. De usure millau doang na mate. Illau doangngi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau naseng, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakaja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole, pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pernah he. Pole di sapi tajam ini. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walegi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengi, cuma anakta lolongengi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nengka tau makkeda de na wedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De na wedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitau. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de na wedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba na melli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Na pitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitumi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palaba i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni makkai raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Weddingga? Tappa makkeda gurutta Kalibone, wedding. Weh, mario naseng pae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, de'pa nalolongangi ustaz e dalelena. Ukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, jolo-jolo e. Siaga ko? Naseng aruaka. Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ga? Naseng maka tanre. Naseng iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna? Naseng de. Naseng alliangngi pe bembe nangka macekkengi. Tappa makkeda, magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe, naseng wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai, ko dega macekkengi, naseng iya. Allino bembe cidi macekkengi. Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-lolo ki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kada, iya ko takmu kan berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellu mita paccenne, nappa sita parewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakkedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Si masih dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكرلله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passungkunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Iya ko massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iya ko masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iya ko beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Tajangi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kapodami makkeda melo dampeng, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampeng, purapi matu cara aku nampa ka lewat pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan pura itu pas selesai sholat duhur. Di pura mana masa pejalur, nampa jokka. Jadi makanya ma tajalan panitia juga sudah mattelepon kasiaga di Mabel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Sahabat kami. Kemudian, selaku ketua masalah karoba. Sitongenna maki. Iyaro karoba ya, Pak. Engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iya tu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Lembaga dakwah. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta ya. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta ya, Pak. Nasaba taung aruwa pulona berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Taung 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi taung 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis. Iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta hadis, depa gaga kitta hadis makkeda lai bukukan pada Quran. Nasaba iya mana tu moki kitta hadis pamulang Imam Malik mana? Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Nah, Muwatta, iyatu pamula, depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhaddisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik muki memang ni hadis, mappasipulu hadis ni. Iyana hadis enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mupi hadis, dena yoki, engka samuki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Quran namuki. Iya hadis saya jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadis saya, makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-tau Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda manya nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja musuro lao masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lao koro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Tapahang ya? Jadi, engka, tapi iya namo sesa Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkeda maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai katoto panrita makkeda sunnah wajib. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ina riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro. Nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga asenna gurutta Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambona, makkarobati indona, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambona, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama na lakkai, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Itu tapahangi. Meka apa pahangi ki supaya de tasalah paham. Apa mappake watu te salah lagi? Makko iye. Iyaro Nabitta makkaroba, aga nagere? Sapi atau bembe? Hah? Ah. Jadi, domba. Jadi, ini penting saya wasiatkan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe sibawa domba e, siddi jurusan. Kemudian, iya sapingnge sibawa untae siddi jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de bisa. Pada pagaga mita bahas iyaro, kematian. Masjid. Jadi, tapi iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe wakkaroba untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi wettunna Nabitta, Nabitta makkaroba. Yang kedua, siaga tau tama koro? Engka memang to. Engka tanai, iya ciddi bembe, berbeda pendapat. Nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau koro tama? Berbeda pendapat. De' naga bisa bilang itu. Pokoknya nengka pendapat lain. Mubatu-batu makkeda iya tu karobai wedding kalompo. Wedding siddi sekolah. Jaji aja takkeda iya ko torewa korangngi sibawa desa de napangewa tau de. Mesti mupahami ki. Biasa tu makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sekolah SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Jadi, iya metto ko de ni iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalamai to pandita. Tapi iya ko iya na cocok makkeda Nabitta makkaroba ciddi ni bembe nagere. Naniakangi lo ko sininna umma'na de namampu makkaroba. Nalebbi siratu tau tabo koro. Maega umma'na Nabitta de namampu de ciddi. Sembilan syarat ilmu yang harus dikuasai. Nappa wedding makkeda te makkeda tau pandita makkeda. Nasaba Nabitta napigau. Menurut tapi iya nassurong, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongnge Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau untuk sapi pitu tau. Iyaro nassurongnge. Makkedai to pandita, iya ko engka agaga napigau Nabitta, nalengngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau. Nasaba iya tu napigau e khusus mi untuk alena, iya nassurongnge iya tu untuk umat. Itu dia harus kuasai. De natu tapake. Jadi mesti malempu iya supaya minimal iya natu tongko ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappake wadi. Makkeda berarti wadi itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Menurut iya. Makkiro. Tapi iya ko nakaji ni to pandita keda de. Itai. Iya ko engka gaga lengngi nassurongnge, lengngi napugawe, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagere, tania sapi, bembe nagere. Aga napau? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Biasa tangkalinga makkoro to? Makkeda maneng ke, jadi, kembali saja kepada Al-Quran dan hadis. Tidak usah pakai pendapat ulama. Istriku, siaga baine Nabitta? Sera, di 10 ditambah. Anak-anak, tambai anak Nabitta siaga? Tau jago ladde. Nasaba iya ko dena namelo roro e maloko to panrita. Jadi, langsung makkiro melo ko Nabitta. Yakinni makkeda iya tu tauwe matengnga ijaji. Inilah yang disampaikan oleh guru kita Syekh Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, iya makkokkoe najaji nappa melo rewa langsung nasaba iya ko tamani lakkai, apa kenro melo mala haddesa ko dena pura ko to panrita. Kenro melo pahami Korangnge narekko dena pura ko to panrita, apa iya ko idi pahami Korangnge menurut idi. Berarti agama ditafsirkan sesuai keinginan. Dena wedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi matinja. Jadi iya tu agamae, iya nanti ampai pak ko maccarama ka. De ubarani tu makkeda menurut iya, makkeda matu. Menurut anre gurutta Imam Syafi'i, sehingga, menurut anre gurutta Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, menurut anre gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Nasaba agama itu ada sanadnya. Yasengnge memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Jurusan dakwah, tania jurusan tafsir. Ya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Jurusan tafsir situ matu tapake si engka tafsir hadis, engka tafsir Al-Quran. Iya ko sapi tunggal. Jadi de itu nama gampang. Engka to makkeda de, pada-pada. Mega. Makkeda tega ni dia curi ko maki to pusa. Iya ko iya ko meki magampang. Manessa de nappangewangi. Iya ko engka aga najama tappa melo leang. To? Iya. Dena ni appangewangi. Makkeda manengi ko kamu masagena. Iya ko tama ni baine tama toni anak tai pak guru toni makkaroba tama toni makkaroba. Manessa ni. Yo ko ciddi miasa tama kamu pa mappangewangi. Engka bo ubawa hanya untuk imam. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na baine. Apa aja tu ko baine, de nacco lakkaina sibanana. Alena. Ayo ko lakkai na pacco baine sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na baine atas nama lakkai. Makkeda baine, na iya ko ni mappole dui, na mo ko mappole dui, tetap ko baine, tanya ko lakkai. Tabani. Suami yang dimasukkan. Iyanaro ampai, makanya dalil-dalil amaliyah. Lakkaita, makkeda idi bapak niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anak. Kega anak-anak wedding ditanggung, anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya, ni ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni itu urusan. Dena naccoki. Baca. Iya, mereka linga minum. Tapi Iya tu siddi sapi, pitu aseng. Di situ ada beberapa amalia. Tapi dena pitu tau. Saya hanya memberi beberapa. Pitu mi aseng. Itu dibagikan gratis. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalnya aseng utama ciddi, niakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barang utama. Boleh ya ciddi, sona aseng siddi tau. Naniakan tu untuk anakna bainena, ya ko rua bainena, 30 anakna. Supaya makko tau masalah. Makkoiro curita. Itu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e macconi bainena sibawa suami, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega naamalkan sahabat. Kega naamalkan para sahabat. Anang kaji to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wettu ero, pammulang mabbaca doa, demi napada baca. Na iyaro pangamalanna sahabat, alena pangulutta Ibnu Abbas. Lele to. Pangulutta Ibnu Abbas. Engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae makkeda baine ga maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibana. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi kah atau parenta keluarga? Kenro ka onro wedding massempajang. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Pammulanna baca dong. Hah? Jaji lao iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Hidangkan makanan, massempajang sunna ni Nabitta, dua rakang sholat sunnah hajat. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Iya, langsung massulekka dena nalo massempajang. Jadi, dena tetap pengewan, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya, ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jadi, iya, ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi, berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Kamisi mi sibawa Senin. Iya, ko makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya, ko makkeda de, ero ka makkaroba maneng, iya, pendapat ciddi nala. Kega salah. Iya, ni de, nakkaroba nappangewang. Iya, miro salah. Ketika dikerjakan dan diminta, iya, ko makkaroba, kidi mani kega metola. Iyanatu ampai. Iya, jadi makanya sempajang itu komunikasi. Iyaro tau panritae, de nengka napaksakan. Iyanatu ampai sempajang ini. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, magaje meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkeda tu gurutta, makanya terus. Puasa. Apa mampu ye? Iya, tau mampu ye? Makanya, anu, engka makkeda, we, iya, mampu mi je ciddi mi, na saya cocok ni kesini. Kalau mana? Itu gare. Itu gare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, tapi berbuat. Melaksanakan ibadah haji tau na melo, iya, jadi melo manre dia, na batal hajinna. Jadi aja ta, tapi iya, massempajang muanre. Sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sama Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah. Aja tatobbai kanukutta, aja to takallu ulutta. Sininna bulu-bulu e. Apa nappa ko tu manre? Aja takallu. Tapi de naharang. Hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takallu ceppita, de tamadosa. Rugi ni. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikanna ya sanna sunnah tu makruh. Iya ko tama ko masigi e, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikanna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikanna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi. Mubah. Jadi makkiro ko ipigau de na marigaga. Jadi iya ko de ni pigau de na marigaga. Aja temmai. Makanya teh mubah. Iga yaseng. More. Lima cenne, macenne. Barasingan. Sampai sitongenna disuruh perbuatan mubah. Tapi iya ko istilahnya tatarido. Lettu makko kada tu sunnah. Lette macam itu. Walaupun nangka si barasingan dibaca alhamdulillah. Kalau mana ni apa? Karena itu sunnahnya. Nasaba purani taliti mesti dibedakan ini. Kemudian, de na makkeda iya gagae we. Iyaro tau panrita, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah. Engka to pendapat. Lalenna penjelasan to panitia. Engka to pendapat. Naseng tania je idi melo e makkaroba iya kalimat yang berbeda. Iya temma sellu. Iya miro sapi melo yakkarobang, olo-olo e melo yakkarobang, de nawedding, de nawedding toba. Tapi pakkutanana engka ga tau mattoba manuku sapi. Fungsinna, tapi manfaatnya, pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba kabbulu-bulunna. Kemudian iya ko ita penjelasanna terakhir, ada tujuanna, tujuanna tadi. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, kue maddakke bulu-bulu e, mancaji saksi untuk kurban. Tapi manfaatnya. Jadi sebelum tama Zulhijjah, akkellu memenni. Iya nama cawe nalare Zulqa'dah. Tauni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau kolorong cappina makalelenna sedding. Iya ko de nasedding kami mana mo massempajang ku makkoto e, kellu bawani. Apa mega ni nasolagi na iya napadecengi. Jadi engka tu tau makko nasa ina desa dia jadi mesa dah kelekku. Narekko malampe cappiku makalele kellu ni. Kasih hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya, ko de dijama tau makkeda ingkar sunnah. Karena iya biasa ingkar sunnah. Iya, ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama. Bukan ingkar namanya. Kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge wajib, maga istilahnya, to fasik. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui wajib, makuttu bimpai de najamai. To fasik iya tu. Paham ya? Iya. Maka pekko ni pale. To fasik makaraki. Iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko melo massempajang, isuro massahada kan? Mabbaca, na iya napoji malaikat pammase. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu apa yang aku muki, aja nasirupa mitu liagguru nappa marajae, Pak. Pak, mega tau makkotu. Nappa sirupa nabaca, nasirupa salamaneng pada-pada, nasamaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makanya guru tamak, memang itu tau siddi bisa. Apa yang kata siddi bisa magala tu masalah. Apa iya, de napa ada bisa, nasa salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, dia bakal memang. Jadi, tapakkiro, ini melo e makkaroba, supaya aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Termasuk kemudian, engka tau mate, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Engka tau mate. Yasengnge sukku de nacaca. Engka saliwenna cacae, madoko. Iya madoko maderri napangewangi te. Iya ku iya padewa pangewa ko doko. Magampangi tanre sapi madoko. Maka tau makkeda, de ni ini desa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iya narasiruntu te 10. Iya na arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko. Iya maka gampai tanre. Itu. Tapi iya tu bukti pattareka, engka tu. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko, ya, madoko iya tu. Itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko matanrang, nampak tulangnya. Sibawa kita massadda-sadda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna na tuju buku matteru no mabbare-bare. Leang warnana itu. Berarti madoko itu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tulis pakai sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu, natakko tagerei. Naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat itu. Paham ni? Demi nulle sare te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, iko cerai bage. Engka dua karoba, Pak, yang paling wajib. Ega. Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Ada lokki mai monro. Bikini dewa kita urengngi narekko Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda siko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, de no ku Indonesia lai gere. Nakiring lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe Save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi de nako memang karoba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliammui sapi cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ah, ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, toh? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mestia bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tau iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui bau nako inasui namu iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jadi iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jadi iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. He. Iyako itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iyako menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iyami ko makkedaki, iyako duppai 3 tong, makkarobaka. Tinjana iya tu. Apa iyako 2 tong 90 na kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Jadi itu bahwa yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, lenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita nggak makiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, de nataddengi iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata baje tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Jadi, weddiga, makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe, purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengkamo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-tau nga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengkamo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manasala tu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiat na iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu tau pasi napa si makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko dega pasenna. Na deji nengka napaui tau matoae makkeda karobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ku tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Napurani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Akhirnya, kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomor siddi karoba tinja, nomor dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau doang mani bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkuluma te. makkawe ni pole ni Makkae. Ini pakaja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole, pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah, de pa narewe, makkeda di malaika ada pada he. Pole di sapi tajang ni. Ini penting. Jadi, mestinya de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki tapalampeni sungakku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaika, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng, de na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahanni ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Itu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palaba i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta Kalibone wedding. Wih, Mario nasappae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, de'pa nalolongangi ustaz e dalelena. Ukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ga?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu, paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungange arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Si masih dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passungkunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Yako massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako massikkiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadis, depa gaga kita hadis makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadis pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni hadis mappasipulu hadis ni. Iyana hadis enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadis e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadis e jangan ditulis kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah de naruntu iya hadis e makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iyatu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Engka tanaiki, iya ciddi e bembe e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu-matu makkeda iya tu karobae wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Tapahang ya? Oke. Itu. Mesti mapahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de na mampu makkaroba, na lebbi 100 tau tamo koro. Pa maega umma'na Nabitta de na mampu, de na ciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkada tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau eleatui nassuronge, maka accuri nassuronge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassuronge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? Dena tu tapangewa ko makiro. Jadi mesti upalempu iya supaya makkeda, oh, makiro pale. Iyana tu kongka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makiro. Tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga leangngi nassuronge, leangngi napugaue, accuri nassuronge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, iya 10 ni tama, anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu memahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna sibanana, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahani? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni tu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Anangka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero na magguru langsung to ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibana. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karoba no? Itu kere, itu kere. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi, te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi dena haram, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogi mi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang, karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhajji, akkellu memenni. Iyana macawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma ko toe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iyana padecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesara dakkalakku. Narekko malampe cappiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekkoni pale, ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekkoni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iyatu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasiro pasalamaneng pada-pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa engka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo ya karobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri napangewangi te. Iya ku iya pak dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pangka tau makkeda, de ni ini disa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana, maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahani? De mi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe, de wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, Iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mestia bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tau iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui bau nako inasui namu iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jadi iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkada, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkada, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jadi iyako makkadaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkadaki, iyako taralamui bolaku, mari makkadaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkadaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iyako menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iyami ko makkadaki, iyako duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iyako 2 tong 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iyako tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, elenga apa seko pai. Iyako mualenga seko e, makkarobaka, iyako dede. Ini tengah makiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iyako lulusi anakku mappuasa, iyako de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata baje tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Jadi, wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, ya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memanni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nangkamo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-taung. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian, makkeda pekkoni ko de'ga pasenna. Na de'ji nengka napaui tomatoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tomatoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko to matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagiang manengi daginna. Apa de'ga tawamu ko tu tawanani tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka niko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagiang maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na de'ga mate. Illau doang mani bawang. De usure mellau doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumau te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajam ini. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sungekku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya Pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, Anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangi, tania dita, dina anak, tapi naniakangi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang, kadi walegi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namala pahalana karobana, tetapi dilolongengi, cuma anakta lolongengi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. Dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding iwakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nengka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta, naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone. Engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja. Tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naaruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palaba i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi. Tapi arua aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Wih, Mario naseng pae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, itu caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makkiro prosesna karoba. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian, iya tu karoba disunnahkan ya bagian mamata. Aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. De na inasu ni oli tello manrei. Inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu, paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, akkarobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakeno makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makkitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenreng maccenne. Jaji tarenrengi maccenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakkedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passungkunna agamae, kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, iya ko massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iya ko masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iya ko beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. De nayoki, engka samoki de nasiaga. Karena memang Nabi menillau, Korangnge namoki. Iya haddese, Jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu ya haddesa yang makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddesana Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ku iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe'e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Pahang ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya nak mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya ko engka agaga, napigau nabitta, nalengngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? De'na tu tappangewako makkiro. Jadi mesti upalempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyana tu kongka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugaue, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau, istriku, siaga bainena Nabitta, asera, di 10 ni tama, anak-anakku, tambai anak Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kega ni accuri. Namo tu ustaz yang dari itu malah sauri. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa ikomi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Jadi kalian Messu paham. Jadi kalian bisa pilih produk-produk sehingga, yang di-tag di sehingga video. Ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e ni wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu. Makkeda tega ni jadi accuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, tega. Akkaroba manengngi. Makanya mama gunting ya tuh biar Tena ni appangewangi ko makkaroba manengngi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani. Yo ko ciddi ni asa tamang kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna sibanana. Alena mi. Iyo ko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkeda apa bainena? Na iya apa mi mappole dui? Namui ko mappole dui tetta to ko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi bapak, niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni urusan. Dena naccio ko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asengku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi sionna asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu makkuiro curitana ampai tu beda-beda pendapat e dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat e. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi, mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makkitu. Jadi, dena tu tappangewa nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu gare, itu gare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro. Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau'i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya namacawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa megani nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau akko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe cappiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko deni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko deni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini, Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale, ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pa mega to makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa salamaneng pada-pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi e minisseng, apa enang ka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo ya karobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madoko e maderri napangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madoko e. Pa engka tau makkeda, de ni ini disa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko e matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang karoba uki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, betu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. Dewa kada salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale ko tinja iyaro. Jaji ko makkedaki iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ku itarimai gaji matu makkaroba ka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan tasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkaroba ka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappa ka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menre mui aseku makkaroba ka, nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki iya ko duppai 3 tong makkaroba ka, tinja na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi kulo 90 na kilo na duppa, de nakkaroba la sekke apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Jadi itu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, alenga apa seko pai. Iya ko mualenga seko e, makkaroba ka, iya ko dede. Minta nggak makiro? Iya natu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada mui itu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Matippo-tippo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nangkamo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nangkamo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang madari makkaroba ya, tellu taung pasi napa si makkaroba ya, berarti de na tau-tau. Ya tau makete na de nappa sappajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekko ni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tomatoa makkeda karobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangngi. Pekko ni. Engka tau panrita makkeda, ya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangngi tau matemu, makkarobangngi tau matoammu iya matewero, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwero, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding apa tolato? Namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah. Iya ko mendaftar ki makkokoe, insya Allah 43 tahun nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre melo na diga mate. Illau dong mani bawang. Diusure millau dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole di sapi tajam. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mua ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua patujui ko ciceng, dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahang ya? Sehingga nasaba karobae wedding diwakilekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de. Namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitau. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba na melli sapi makaraja. Tapi aruwai sibawa. Na pitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Na pitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa labe'i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. De kapalaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi. Tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario nasappae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dalelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana. Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, Akkarobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang, tarenreng macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellu mita paccenne, nappa sita parewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakkedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui. Alosinna bage pitui. Geppana bage pitui. Juku khasnya bagi tujuh. Aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passungkunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Taung 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 taung malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi taung 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. De nayoki, engka samoki de nasiaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iyatu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigi massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajibah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe'e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, nalengngi napigau eleatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? De' natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de', yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda, de', itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera. Iya, 10 ni tama. Anak-anakku. Tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yacciori. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mi tama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yacciori ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna siba anakna, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi, Bapak, niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni itu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi sionna asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine siba ana'e. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makkitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda parenta nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mau makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero cidde nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat cidde nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappa ngewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba ki de mani kega metola. Iyana tu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang. Tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni. Engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karoba no. Itu kare. Itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro. Iya na tapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogi mi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De ni pigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de ni jama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de ni jama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, tau pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Tau pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli agguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa pasalamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, Rewe ka pemeng. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Aja na takkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madoko e maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madoko e. Pa engka tau makkeda, de ni risa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, idua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiringi lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe, save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae pa, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Yatoro Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menre mui aseku makkarobaka, nia'mi iya tu. Iyami ko makkedaki iya ko duppai 3 tong makkarobaka, tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong 9 pikulu 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Taala. Alena matoro Puangnge kade, elengnga apa seko pai. Iya ko mualengnga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Minta nggak makiro? Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinja, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Tania to gaji tau masalah iye. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memanni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, 3 taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na. atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakami pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuiye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mellau na dega mate. Illau dong mani bawang. Diusure mellau dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bateta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajami. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, iya makkeda laono maddompeng, iya pamassempajang loro kedua patujui ko ciceng. Dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Ah, gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iya sengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale pu imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekkena. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa laba i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. De kapalaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi. Tapi aruwa aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Wih, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtu'i. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka muaccekengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega muaccekengi." Naseng, "Iya, allino bembe ciddi muaccekengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makkuya katana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungange arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahang ya? Iya ko sapi kepang, tarenre macenne. Jaji tarenreni macenne, jaji tagettello samping mako nacenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko kepang. Tapakkedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyarang makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi ya kongka mulle mulai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iya ko Masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iya ko beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iya ko ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Matajengi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya matajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iya tu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iya tu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80 na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iya tu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iya tu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iya tu. Jadi iya na Imam Malik moki memang ni haddese mappasipulu haddese ni. Iya na haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. De na yoki, engka samoki de na siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese, makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddesana Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, oda bawanni iya tu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, Engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir makkada orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama na lakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Ha? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe'e sibawa dombae siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa untae siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi, tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Padepa gaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe'e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat laingnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya nak mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Pangewanna iya. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, nalengngi napigau eleatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Apahani? De natu tappangewako makkiro. Jadi mesti upalempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de, yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba tai ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga lengngi nassurongnge, lengngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga? Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani accuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah itu. Messu pahangi ki. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kega de jitu yacciori ko makitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani, yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna sibanana, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namui ko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni tu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedani tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. de nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya na tapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo ko. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak. Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogini. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyami ro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama, bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge wajib, maga istilahnya, tau pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui wajib, makuttu mimpai de najamai. Tau pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa pasalamaneng pada-pada naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau ciddi minisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pangka tau makkeda, de ni ini risa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkeda madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiringi lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe, save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi dena ko memang karoba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliammui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ini perlu hati-hati. Pamaega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenroni monro ko nia? Kenroni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba, meka makkaroba, tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, alenga apa seko pai. Iya ko mualenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Nita nggak makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinja'mu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinja'na, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinja'e, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tette to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu tau pasi napasi makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de'ga pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda karobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangngi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangngi tau matemu, makkarobangngi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangngi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangngi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengngi daginna. Apa de'ga tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Iya ko meki manre daging asetta. Makkiro, kita paham ya? Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatolato, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre melo na diga mate. Illau dong mani bawang. Diusure millau dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole mi pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pa narewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapui tajami. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang, kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. Dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ka tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau Sekke makkutana ko gurutta. Makkada siaga ettana wedding itaro daging karobae. Laikebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkada gurutta de nawedding naliwa tellungesso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau Sekke okko Bone. Engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naaruwai. Napatama ana'na, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengngi wae lebbi siddi. Aruwai, napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kama naseng palabai. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng, de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta, lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi. Tapi aruwa aseng tama. Weddingga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe ciddi macekkengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau Sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upaseng ya, makkiro prosesna karoba. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian, iya tu karoba disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu niolli tello manrei, inasu inappa yassidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tungka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kena, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makkitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello samping mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa sitaparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tapakkedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyarang makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle mulai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui. Alosinna bage pitui. Geppana bage pitui. Juku khasnya bagi tujuh. Aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Matajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo addampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo addampenga. Purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya matajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese, makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iyatu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga senna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de' tasalah paham. Apa mappake wettu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro Nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de' wissengngi. Pa de'pa gaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna ummakku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna Nabitta, Nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe e nakkeda untuk ummakku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu. Okoni nengka pendapat laingnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mapahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongngi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya ko engka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Pahani? De'na tu tappangewako makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyana tu ko engka ustaz makkeda, de', yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda, de', itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tambai anakna Nabitta siaga? Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani accuri. Namo tu ustaz e maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mi tama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De' nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? Dena nia pangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba. Manessani. Yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkainna siba anakna. Alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyamu mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iyami ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppani iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iyako arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e macconi bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tokko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iyami de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang. Tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedani tu gurutta, makanja. Terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karoba no? Itu kere, itu kere. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogini. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro. Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro. Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, ibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba kabbulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddekke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya namacawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi, na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama, bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, tau pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Tau pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak, mega tau makkotu. Nappa sirupa nabaca, nasirupa salamaneng pada pada naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi minisseng. Apa engka tau siddi minisseng magala tu mappasala. Apa iya de napada nisseng, nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Aja natakkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian, iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madoko e maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madoko e. Pa engka tau makkeda, "De ni ini risa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko e matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu baru pabantuan mi nabere. Teko ni. Ah, ini perlu hati-hati. Pak maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, to? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karobae, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui baunna ko inasui namu iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. He. Iya ko itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro i Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, alenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Minta nggak makiro? Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, de nataddengi iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de na wedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, wedding sa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Wedding sa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Nengka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De na wedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkarudu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama, asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyana tu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding anre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti tissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal, itu sampai. Haji. Wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Iya ko mendaftar ki makkokoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mello na dega mate. Illau doang mani bawang. De usure mello doang na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko pole ki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini makanya kita dia bate, tapi lo doang. Pangka tu tapi lo doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole me pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pernah rewa, makkeda di malaikat ada pernah he. Pole disapi tajam ini. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang, kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, dena cocok. Iwakkelekeng. Dena wedding ipodang lakkai, iya makkeda laono maddompeng, iya pamasa pajaloro kedua patujui ko ciceng. Dena cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tabahan ya. Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi daginna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruai, napitumi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappalabai. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng, de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta, lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, de kapalaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta Kalibone wedding. Weh, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta jolo-jolo e. Siaga ko? Naseng arua ka. Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka? Naseng maka tanre. Naseng iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna? Naseng de. Naseng alliangngi pe bembe nangka macekkengi. Tappa makkeda magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe, naseng wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi, naseng iya. Allino bembe ciddi macekkengi. Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro proses na karobai. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobai disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Curi nasurongi. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungange arega mangarisa karoba silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kena, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang tarenre macenne. Jaji tarenreni macenne, jaji tagettello samping mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa sitaparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tapakkedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle mulai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka bega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana. Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak. Engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pa iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iya ko mazhab yang paling marepa yang kalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80 na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kita hadis, depa gaga kita hadis makkeda lai buku kepada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kita hadis pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Al-Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni hadis mappasipulu hadis ni. Iyana hadis enoki Imam Malik yasa kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi hadis e. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya hadis e jangan ditulis kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya hadis e makkeda iya gaje ro karoba e wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iyatu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, pa mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, oda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parenta wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampanni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji senna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio manenni iyatu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Pokoknya pada-pada iyaro. Apa iyatu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iyatu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe e, nakkeda untu ummaku de namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat laingnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya nak mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongngi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongngi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya ko engka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau e leatui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Apahani? De natu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iya natu ko engka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani itu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakaji ni tau panrita keda de, itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga? Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namotu ustaz yang maderito malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu mapahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna sibanana, alena mi. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namui ko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni itu urusanna. Dena naccioko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkada, iya nakkarobana ambo'e macconi bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkada de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkada kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tokko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkada, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkada bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkada jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkadaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkadaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkada, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkada parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iyani de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkada, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkadami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkada, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak. Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogini. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau melo e makkaroba, yatteang mattoba, yatteang makkellu. Iyami ro sapi melo yakkarobang, olokolo e melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi toba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattoba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memeng ni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memeng ni. Engka mi tau ko lorong cappina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma koto e, kellu bawang ni. Apa mega ni nasolangi na iya napadecengi. Gitu. Upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe cappiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i cappina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama, bukan ingkar namanya. Kalaupun diyakini, makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, tau pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. Tau pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko tau pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak, mega tau makkotu. Nappa sirupa nabaca, nasirupa salamaneng pada pada naseng maneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi e binissang. Apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala. Apa iya na de na pada nissang, nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Aja na takkellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madoko e maderri napangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madoko e. Pa engka tau makkeda, de ni ini risa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana, maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko e matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tiga. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi de' nako memang karoba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa de'ni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de' nalliangi sapi, batu berupa bantuan mi nabbere. Pekko ni. Ah, ini perlu hati-hati. Pamaega tu makkoka. De' wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. Eh, toh? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karoba e, Pak, engka karoba de' nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tau iya tu aja mulo koro mimmau. Nasaba iya tu mimmaui bau nakoi nasui namo iya tu yanre to. Coba. Onro ladda na ro matika. Jaji iya ko karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iya ko engka tau makkeda, iya ko taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iya ko engka tau makkeda, iya ko menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Hah? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iya ko makkedaki, iya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iya ko itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menremui aseku, makkarobaka. Nia mi iya tu. Iya mi ko makkedaki, iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi, kulo aserapi lona kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Siapa tu bawa? Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, lenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka, iya ko dede. Ini tengah pakiro. Iya natu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna, megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinja, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muiti yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka nia tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo ai tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata gaji tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De na wedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi, weddiga, makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba iya, tellu taung pasi napasi makkaroba iya, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda akkarobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawana mi tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memmalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyana tu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakammi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mello na dega mate. Illau dong mani bawang. Diusure mello dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makanya makkalumo te, cawe ni pole ni Makkai. Ini makanya kita je bate ta millau doang. Pangka tu ta millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-taro ta ko de pole mi pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pa narewa, makkedani malaika ada pada he. Pole ni sapi tajami. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro paddoangengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkedaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkedani malaika, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding kan anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding iwakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tette 2 ni. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Itu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nangka tau makkeda de na wedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De na wedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai ka tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau kebbi iya tu. Makkeda gurutta de na wedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai, napitu mi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana sappa laba i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta Kalibone wedding. Weh, mario naseng, weh, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, de'pa nalolongang ustaz e dallelena. Ukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangnge, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasangi ya, makiro prosesna karoba. Jadi, iya ko karoba mesti tapaham. Kemudian iya tu karoba disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Ya toh? Itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kena, iya ko takmu kan berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa sita parewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana. Kan begitu. Iyako massikkiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kitta ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80 na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana, itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iyatu pamulang, depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese, makkeda iya gaje ro karobae wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iya tu karobae tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, pa mega tu rupanna matu, makkeda maja engka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddesana Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusuro lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to tau panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji senna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba, iya natama nalakkaiye, maccio manenni iya tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Ha? Domba. Kambing. Pokoknya pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat laingnge. Mubatu-matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Tapahang ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de namampu, de naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de nassurongi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, naleangngi napigau e, leatui nassuronge, maka accuri nassuronge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iyatu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassuronge, iyatu untuk umma'na. Apahani? Dena tu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Ah, tapi iya ko nakajini tau panrita keda de, itai. Iya kongka gaga leangngi nassuronge, leangngi napugaue, accuri nassuronge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Ah, inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Apa ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu mabahangi kie. Ah, sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, kega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko kamu masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tamang, kamu pa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe, de naccio lakkaina sibanana, alena mi. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tatta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahani? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya miko purani mallakkai, pura mabbaine, ah, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakang toi untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e macconi bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Anang kaje to Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero na magguru langsung to ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kare. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Ah, iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iya miro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iya natu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karoba no? Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya, kasih. Jadi aja tamalasau loko. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Sebab Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapan takellui ceppita, de tamadosa, rogini. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau'i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engka ga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iyana macawe nalaba Sulqa'dah. Laoni makkellu atoba memenni. Engkami tau ko lorong ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang tu juma kotoe, kellu bawanni. Apa megani nasolangi na iyana padecengi. Gitu. Upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa radda kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kelluni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale, ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasirupa pasalamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binissang, apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala, apa iya de napada nissang nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba tapereng-perengi cedde. Aja natakellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo ya karobange mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madoko e maderri napangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madoko e. Pangka tau makkeda, de ni ini disa Pak Ustaz. Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madoko matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? Demi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko care bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lao Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu berupa bantuan mi nabbere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu. Penting ya. Kemudian, Iyaro karoba e, Pak, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian maneng. Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkada, namo ko nanasui tau iyatu aja mulokkoro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui bau nakoi nasui namu iyatu yanre to. Coba. Onro laddana ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkada, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkada, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Hah? Tinja. Oh, iya. Jadi kenroni monro ko nia? Kenroni monro ko nia pale, ko tinja iyaro? Jaji iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gaji matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia'mi iyatu tania tinja. Iyami natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinjana iyatu. Ipattentui dalle'e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makkuitu bahasa kasarana. Tabahani. Iyako menremui aseku, makkarobaka. Nia'mi iyatu. Iyami ko makkedaki, iyako duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iyatu. Apa iyako 2 tong aserapi, kulo 90 kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iyako tatarget, apa iyatu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puangnge kade, lenga apa seko pai. Iyako molenga seko e, makkarobaka, iyako dede. Minta nggak makiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Makkeda Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iyatu tau megae nasarna, megae tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iyako lulusi anakku mappuasa, iyako de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iyatu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa. Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iyatu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Tania to gaji tau masalah iye. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iyatu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iyako karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Madari tu ke bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iyatu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, ya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nangkamu masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-taung. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian, makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanrei. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ko tu tawanani tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka ni ko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakanmi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawa. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iya namoko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti tissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatolato, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peamang. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre melo na diga mate. Illau dong mani bawang. Diusure melo dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkani makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini makanya kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole mi pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pa narewa makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajami. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongangnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro padongang cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, Anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian, sedekah. Wedding anakta massidekangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding ga anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, dina makkarobang, kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna mo ko sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, iya makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tabahan ya. Sehingga nasaba karobae wedding iwakkelekeng, berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekkena. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai, napitu mi gare naseng ustaz e. Loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palaba i. Aruwa tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de nipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de nipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang nipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e, dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi aruwa aseng tama. Wedding ga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Weh, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongang ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siaga ko?" Naseng, "Aruwaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding aruwa, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai, ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji aruwa matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, itu caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makkiro prosesna karobae. Jadi, iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian, iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata. Aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei. Inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Ada? Itu paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karobaki ya. Karobaki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kena, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makkitu carana tes. Tapahang ya? Iya ko sapi keppang, tarenreng macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello samping mako naccenne. Akkatellumi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tapakkedo ajena itu. Itu carana tes si sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang ni pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, geppana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolona bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampi istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasaba iya pengajiattae pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng istilahnya tau panritae passumpunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang totu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, yako massempajangi harus khusyuk. Pakkutanae, pekko carana. Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas. Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mo tauwe. Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita baca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kepodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiaga ni mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80 na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80 na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritawe, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi, iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau Korangnge namoki. Iya haddese, Jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese'e makkeda iya gaje ro karobae wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya kongka paccarama makkeda iya tu karobae tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, pa mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to, makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, oda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namusuro lo masigie. Kongka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigie massempajang wajib. Na iya ku iyaro wajib, iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi yang namo sesae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe i pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajabah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi iyaro karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engka na dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manonton tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkeda orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba, iya natama nalakkaiye, maccio manenni iyatu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro Nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna Nabitta, Nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi e bembe e, nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat lengngi. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompok. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mupahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping. Nappa makkaroba atas nama sekolah. Wedding ga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda Nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere. Naniakangi loko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na Nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Wedding ga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba Nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau Nabitta. Tapi iya nassurongngi Nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau Nabitta, nalengngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Apahani? Dena tu tappangewa ko makkiro. Jadi mesti palempu iya supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu ko engka ustaz makkeda de, yang penting pura najama Nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita kada de, itai. Iya ko engka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera, iya 10 ni tama. Anak-anakku, tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yaccuri. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh Gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mittama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko saping. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccuri ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna sibanana, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena sibanana. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahani? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya miko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni itu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi, iya tu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakang toi untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu. Makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkaroba na ambo'e maccioni bainena sibalakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je tu Abu Bakar, engka Umar, engka Utsman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi, mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang di bawah itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makkitu. Jadi, dena tu tappangewa, nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda perintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko eppa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Iya mo makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba di lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero ciddi nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat ciddi nala. Kega salah? Iyani de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba kidi mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedani tu gurutta, makanja. Terus, apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karoba no? Itu kare, itu kare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro? Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. Enggak. Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki oko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnana, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini apa? Karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddakke bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jaji sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqadda. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorongi ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa mega ni nasolangi na iya napadecengi. Itu upange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kan sunnah hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini, Makanya itu sellengnge, ya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekkoni pale, ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekkoni ko meloi massempajang, isuroi massahada memang. Tegere. Tegere. Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, itu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca nasura pasalamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, maka apa raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko memang je tu tau siddi binissang, apa enang ka tau siddi binissang magala tu mappasala, apa iya de napada nissang nasani salah. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, rewa kape mang. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba tapereng-perengi cedde. Ka aja natakellu, aja tatoba supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo ya karobange mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri napangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pa engka tau makkeda, "De ni ini disa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iya nasiruntu te 10. Iya na arua tau mate makkeda madoko, dua mi makkeda macommo madoko iya tu. Maka gampai tanrai. Itu. Iya na. Iya mi ko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya mi ko makkedai madoko iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna sillempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampui. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahanni? De minulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allina sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, de nokko Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi de nokko memang karoba okki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okko ro matu. Iya ko nalliang mui sapi cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, batu berupa bantuan mi nabere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pamaega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karobae pa, engka karoba de nawedding dianre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tauwe iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmaui bau nakoi nasui namu iyatu yanre to. Coba. Onro ladda naro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Hah? Tinja. Oh, iya. Jadi kenro ni monro ko nia? Kenro ni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji ko makkedaki ya ko engka diku genna idiku pake makkaroba meka makkaroba tinja to tu ya. Ya ku itarimai gaji matu makkaroba ka, berarti tinja to ya. Dena tu gaga karoba niat ko makkoi. Tinja manenni. Ah, makkoi he, bedana. Iya sengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iya ko makkedaki, iya ko taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Niat mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko nellimui te bolaku 400 juta, makkaroba ka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Ah, yatoro Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga nappa ka makkaroba. Makkuitu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menre mui aseku makkaroba ka, niat mi iya tu. Iya mi ko makkedaki iya ko duppai 3 tong makkaroba ka, tinja na iya tu. Apa iya ko 2 tong aserapi kulo 90 na kilo na duppa, de nakkaroba la sekke apa kurai 10 kilo. Ah. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Ta'ala. Alena matoro Puang e kade, lenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkaroba ka, iya ko dede. Minta ka makiro. Iya natu nakkeda Nabitta, aja mu mega tinja, de nakkeda Nabitta aja mu tinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megai nasarna megai tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka nia tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makko tu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makko e kada jolo-jolo. Tania to gaji tau masalah iye. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoja tu bahasa Ogi masalah to? Madari tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkarobang? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengka mo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memenni, enak, tau-tau nga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengka mo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mate ka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkaroba ya, tellu taung pasi napasi makkaroba ya, berarti de na tau-tau. Ya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tomatoa makkeda karobangnga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, ya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka naberwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matomu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalanami naniakang lokko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nalai nanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi daginna. Apa dega tawamu ku tawanami tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbereng. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakanmi pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Kega namanya tapake? Idi mani bawa. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti tissangi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding yapatola to, namanya badal haji. Ko engka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 taung nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mello na dega mate. Illau dong madi bawang. Dia sure mello dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu Puang narekko de wenre Makkah. Iya ko poleki Makkah ngattani. Makkani makkalumo te, cawe ni pole ni Makkah. Ini pakanja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ipu, aja tali taro-tarota ko de pole, pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de pa narewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajang. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongangnge makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge'ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro paddoangeng cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangngi, tania dita, dina anak, tapi naniakangngi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangngi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi'na makkarobang kadi walengngi. Wedding ga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengngi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga namale apalana karobana, tetapi dilolongengngi, cuma anakta lolongengngi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Wedding ga? Wedding. Iyanna muako sempajang, de nacocok. Iwakkelekeng. De nawedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro, kedua patujuiko ciceng, de nacocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahang ya? Sehingga nasaba karobae wedding diwakilekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Gitu. Iya. Jadi kemudian penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Iyasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding gai pabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mabe nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okko itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Lai kebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid de. Magai, engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwe sekkena. Meloi makkaroba na melli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Na pitu mi aseng tama, na aruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palaba i. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Na makkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi, tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Wih, Mario naseng pae cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dalelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ke suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makkiro prosesna karobae. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui ta bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasupi na bagian. Dena inasu ni oli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu tepang. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku yakkatana. Kemudian, Akkarobaki ya. Karobaki. Insya Allah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarak, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengngi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenreng macenne. Jaji tarenrengi macenne, jaji tagettello sampi mako naccenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetta malempu, matanratu ko keppang. Tapakkedo jene itu. Itu carana tes sapingnge. Nyareng makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Si masih dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui, alosinna bage pitui, gempana bage pitui, juku khasnya bagi tujuh, aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Nasaba iya pengajiatta e pengajian umum. Jadi, de'gaga tema khusus. Tapi, iya ko meloki membahas persoalan agama yang paling dekat, sebenarnya haji dengan kurban. Itu yang paling dekat. Tapi mungkin kalau masalah haji itu nanti ada bagian yang khusus manasik. Jadi paling tidak, iya melo pangolongengi persoalan di seputar masalah kurban dan sebagian persoalan-persoalan agama yang bersifat umum. Narimakkuannanaro penting usampaikangi makkeda, iyatu okko ilalenna agamata penting irisseng, istilahnya tau panritae passungkunna agamae. Kunci-kunci agama. Jadi engka memang to tu dua tellu kunci, itulah yang menjadi metode. Jadi okko ilalenna agamae ka mega tau makkeda, "Yako massempajangi harus khusyuk." Pakkutanae, pekko carana? Kan begitu. Iyako masikiriki harus, kalau kita tafakur itu harus tenang supaya bisa tembus. Pakkutanana, bagaimana cara kita bisa tembus ketika berzikir? Kan itu marejing. Makkeda iyako beribadah te harus ikhlas. Makkeda pekko carana iyaro tauwe ikhlas? Itu yang sering kita cari. Nasaba iyako ipodangi te makkeda khusyuk, macam mana mau tauwe? Yasengnge makkeda khusyuk. Tapi bagaimana cara untuk khusyuk, itu yang susah. Karena kita harus tahu metode, kemudian kita aplikasikan. Jadi itu ko agamata ada namanya kunci-kunci dalam beribadah. Dan ini sebenarnya kita memang membutuhkan pembimbing. Biasa ko kita ibaca, biasa ulama atau panritata napalettukengi. Namun sebelumnya melo dampeng maraja Bapak Ibu sekalian, karena kita menunggu sekitar 30 menit. Mattajengngi mungkin sekitar 30 menit, nasaba saya tadi kedatangan tamu dan tidak bisa saya tinggalkan. Ada dari Pangkep, ada dari Batam, tadi juga ada dari Irian. Jadi saya mohon maaf, sebenarnya masih ada tamu saya tinggal di rumah. Jadi engkaro kupodami makkeda melo dampenga, nasaba dia tidak janjian, karena melo dampenga, purapi matu acaraku nappa ka rewe pemeng. Jadi saya mohon maaf karena tadi meninggalkan Kulo itu pas selesai sholat duhur. Iya, pura mana massempajang loro nappa jokka. Ya, makanya mattajeng ladde. Panitia juga sudah mattelpon akkasiagani mabbel. Karena, tapi insya Allah saya sudah janji, mengatakan insya Allah saya hadir, cuma mungkin agak terlambat gara-gara tamu. Sebenarnya saya mau hadir sebelum duhur. Kemudian, masalah karoba. Sitongenna makie. Iyaro karoba e, Pak, engka ciddi tau panrita, tau panrita fikih. Istilahnya ada satu mazhab dari empat mazhab. Pak, iyatu ko fikih aliranna makkeda tauwe mazhab. Iyako mazhab yang paling marepa yangkalinga Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Jadi Imam Abu Hanifah tu pamulang. Okki Irak jaji. Taung 70, taung 80-na hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji Abu Hanifah. Jadi itu nasidapi Nabitta iyatu. Tasakamai makkeda siruntu Nabitta Abu Hanifah de. Apalagi Imam Syafi'i, apalagi Imam Malik, apalagi Ahmad bin Hambali. Jadi tau dega siruntu Nabitta iya pae. Nasaba taung 80-na berarti 70 taung matena Nabitta nappa jaji. Tahun 80 Hijrah. Berarti 70 tahun, nasaba 10 tahun malaikat dapuranna Nabitta, nappa mate Nabitta. Kemudian jadi tahun 80 pas 70 tahun. Makanya, iyana tau panritae, nasaba mengambil hadis, mengumpulkan hadis, iyaro Abu Hanifah, depa gaga kitta haddese, depa gaga kitta haddese makkeda lai bukuka pada Korangnge. Nasaba iya mana tu moki kitta haddese pamulang Imam Malik mana. Itulah yang disebut dengan kitab Al-Muwatta Malik. Muwatta, iyatu pamulang. Depi gaga Bukhari Muslim. Imonri iyatu Bukhari Muslim. Muhandisin mani iyatu. Jadi iyana Imam Malik moki memang ni haddese, mappasipulu haddese ni. Iyana haddese enoki Imam Malik yaseng kitab Al-Muwatta. Itulah kitab hadis pertama. Nasaba tattala-tala mopi haddese. Dena yoki, engka samoki dena siaga. Karena memang Nabi menillau, Korangnge namoki. Iya haddese jangan ditulis, kecuali orang tertentu yang menulis. Nah, iyaro Abu Hanifah, de naruntu iya haddese makkeda iya gaje ro karoba wajib atau sunnah. Nasaba de nengka nasalaiwi Nabitta, tau-taungi Nabitta makkaroba, sehingga makkeda Abu Hanifah, kurban hukumnya wajib, tania sunnah. Jadi, iya ko engka paccarama makkeda iyatu karoba tania sunnah, wajib, berarti pendapatna Abu Hanifah. Jadi, tapahang ya? Iya, Pak, mega tu rupanna matu, makkeda maja nengka to makkeda engka wajib, engka to makkeda sunnah. Gitu. Kemudian, iyaro Abu Hanifah nakuatkangi pendapatna makkeda wajib, nasaba engka haddese'na Nabitta, makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda bawanni iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Taala. Bettuanna aja namussure lo masigie. Ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba. Na iyaro parenta lao masigi massempajang wajib. Na iya ko iyaro wajib iya te ko lokkoro maddepperi iyaro onrongnge massempajang, berarti iya parentae wajib. Nah, iyanatu alasanna. Ya, tapahang ya? Jadi, engka, tapi iyanna mo sesae. Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hambali, Daud Az-Zahiri, ina makkada maneng iha sunnah muakkadah. Jadi sunnah muakkadah. Yasengnge sunnah muakkadah, tongengi sunnah tapi macawe pole ko wajib e. Makkedai, engka to panrita makkeda sunnah wajibah. Istilahnya sunnah maddeppe okko seddena wajib e. Cedde mi bassi salana wajib e. Ena riaseng sunnah muakkadah. Makkiro. Jadi ero karobae makkiro hukumna. Kemudian, engka idi carata makkaroba, engkana dua tellu jamaah ro, nasaba kan media e makkokkoe magampang ni manontong tauwe. Nalai pendapatna almarhum, niga ji asenna gurutta, Syekh Ali Jabir, betul. Jadi almarhum Syekh Ali Jabir, makkada orang Indonesia banyak keliru dalam berkurban. Nasaba iya ko makkarobai, napatama maneng anana. Istilahnya napatama maneng, makkarobati ambo'na, makkarobati indo'na, bainena ro massu, makkarobati anakna. Iya ko enneng anakna, ciddi bainena, ciddi ambo'na, berarti siddi sapi nagere supaya tama manengi. Menurut Syekh Ali Jabir, koro penjelasanna makkeda de nakkuaro. Iya ko to makkaroba iya natama nalakkaiye, maccio maneng dia tu bainena sibawa anakna. Iciddi nakkoro. Eto, tapahangi? Meka papahangiki supaya de tasalah paham. Apa mappake waktu teko salah-salangi? Makko iye. Iyaro nabitta makkaroba, aga nagere? Saping atau bembe? Hah? Domba. Kambing. Kan pada-pada iyaro. Apa iya tu bembe e sibawa domba e siddi jurusan. Iya sapingnge sibawa unta e siddi tu jurusan. Na palari lokkoro mi tedongnge tama tokkoro. Nyarangnge mi de wissengngi. Pade pagaga wita bahas iyaro, engka matteangngi. Tapi iyaro nabitta ko makkarobai dua bembe nagere. Dua. Siddi untuk umma'na de' namampu makkaroba. Jadi makkeda iya bembe'e wakkarobang untuk sininna umma'ku de' namampu makkaroba. Jadi iya tu tau kasi-asi wettunna nabitta, nabitta makkarobang. Yang kedua, siaga tau tama koro? Meka tanaiki, iya ciddi bembe'e nakkeda untuk umma'ku de' namampu makkaroba. Siaga tau okoro tama? De' naga bisa bilang itu? Okoni nengka pendapat leangnge. Mubatu matu makkeda iya tu karobae wedding kalompo. Wedding siddi sikolang. Wedding siddi kantoro. Paham ya? Oke. Itu. Mesti mapahangiki. Biasa tu engka makkeda SD, mappasipulu-pulu di, atau sikola SMP, mappasipulu-pulu di, atau BTN, mappasipulu-pulu di. Nappa nalia siddi saping, nappa makkaroba atas nama sekolah. Weddiga? Iya ko to melo mabbicara hukum, fikih, de' napalabai tau panrita. Tapi iya ko iya na mena cori makkeda nabitta makkaroba ciddi mi bembe nagere, naniakangi lokko sininna umma'na de' namampu makkaroba, nalebbi 100 tau tama koro. Pa maega umma'na nabitta de' namampu, de' naciddi mi. Weddiga? Okko pangewanna iye. Itu. Mangkana tau panrita makkeda, nasaba nabitta napigau. Tapi de' nassurongngi, tapi napigau nabitta. Tapi iya nassurongngi nabitta, makkedai bembe'e ciddi tau, untuk saping pitu tau. Iyaro nassurongeng, makkedai tau panrita. Iya kongka agaga, napigau nabitta, naleangngi napigau ele atui nassurongnge, maka accuri nassurongnge, aja muaccuri napigau e. Nasaba iya tu napigau e, khusus mi untuk alena, iya nassurongnge, iya tu untuk umma'na. Tapahani? De' natu tappangewako makkiro. Jadi mesti upalempu iye supaya makkeda, oh, makkiro pale. Iyanatu kongka ustaz makkeda, de', yang penting pura najama nabitta, ikuti Nabi. Mappangewani tu. Makkeda, berarti wedding itu makkaroba te ciddi sikola na siddi sapi. Itu makkiro. Tapi iya ko nakajini tau panrita keda, de', itai. Iya kongka gaga leangngi nassurongnge, leangngi napugau'e, accuri nassurongnge. Apa khususnya untuk Rasulullah, boleh dia mengkurbankan umatnya yang tidak mampu. Nah. Kemudian, yang kedua, Nabitta makkaroba. Iya ko bembe nagerero, tania saping. Bembe nagere. Aga napau? Iya bembe'e wakkarobang untuk aleku, diriku, istri, dan anak-anakku. Jadi, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ciddi tau. Istriku, siaga bainena Nabitta? Asera. Iya, 10 ni tama. Anak-anakku. Tatambai anakna Nabitta siaga. Coba deh. Jadi magani ko makkiro, kegani yacciori. Namo tu ustaz yang maderri to malasa ulu. Inilah yang disampaikan oleh gurutta Syekh Ali Jabir. Makkeda iya tu Nabitta ko makkarobai, alena mi tama aseng, nasaba iya ko tamani lakkaiye, maccio tu bainena sibawa anakna. Paham ya? Maccio. Kecuali iyaro karobae, karoba tinja. Tidak bisa. Nasar. De nawedding maccio anakmu sibawa bainemu, apa iko mi mattinja. Apa ni? Masalah ni tu. Messu pahami ki ya. Sehingga ada ulama seperti Imam Az-Zahiri. Makkuye. Iya ko bembe nagere tauwe. Memang satu nama untuk masuk di situ, tapi bukan satu orang. Jadi wedding 10 tau, tapi hanya satu nama. Ko makkironna, iya ko bembe, makkeda pekko di ko sapi. Pada-pada ga? Engka tau panrita makkeda de. Bembe e mi wedding mappaccio. Iya ko saping tunggal. Engka tau makkeda de, pada-pada. Itu makkeda kegani jitu yaccori ko makkitu ko to pusa. Iya ko meki magampang, manessa de nappangewangi, ega, akkaroba manengi. To? De nani appangewangi ko makkaroba manengi ko engka mo masagena. Iya ko tamani baineta, tama toni anakta, ipagguru toni makkaroba, tama toni makkaroba, manessani. Yo poko ciddi miasa tama, engka mopa mappangewangi. Degere. Tapi iya ko de tamampu, lakkaita, aja na bainewe. Apa iya tu ko bainewe de naccio lakkainna siba anakna, alenami. Iyo poko lakkaiye napaccio bainena siba anakna. Makanya ko makkarobaki aja na bainewe atas nama lakkaiye. Makkedapi bainena, na iyapo mi mappole dui, namu iko mappole dui tetta tokko baine, tania ko lakkai. Tapahanni? Nah, suami yang dimasukkan. Aja na idi, tasuroi lakkaita, makkeda idi papa niakangi karobata untuk aleku sibawa anak-anakta. Kega anak-anak wedding itanggung? Anak yang belum lepas tanggungan ke orang tuanya. Iya mi ko purani mallakkai, pura mabbaine, leppa ni iyatu urusanna. Dena naccio ko idi. Tapi iyatu siddie saping pitu aseng. Tapi dena pitu tau. Iyanaro nakkero pendapat itu, pitu mi aseng. Dena pitu tau, tapi pitu aseng. Jadi misalna asekku tama ciddi, uniakangi juga untuk aleku, baineku sibawa anakku. Lima memang ni barakna tau tama. Pole iyaro ciddi siona asenna siddi tau, naniakan tu untuk anakna bainena. Iya ko arua bainena 30 anakna. Magani. Itu makkoiro curitana ampai tu beda-beda pendapat dalam masalah kurban. Engka makkeda, iya nakkarobana ambo'e maccioni bainena siba lakkainna. Suamie, engka to makkeda de, mesti tunggal. Di situlah berbeda pendapat. Idi mani bawa kega metola. Itu. Makkeda kega na amalkan sahabat. Kega na amalkan para sahabat. Engka je to Abu Bakar, engka Umar, engka Usman, engka Ali. Na iyaro wattuero, na magguru langsung tu ko Nabitta. Na iyaro pengamalanna sahabat, lelleang to. Gitu kere. Lelleang to. Jadi, engka makkeda, iyaro ko makkarobai, sapi nagere, pitu tau tama. Na de nengka diakkutanang iya gagae we makkeda bainega maccio garo lakkaiye. Iya nagugur na kewajibanna lakkaiye, maccio iya tu baine sibanae. Istilahnya menyelesaikan tugas ibadah. Engka to makkeda jolo-jolo. Iya karobaewe parenta pribadi ga atau parenta keluarga? Lau taniki. Iya karobaewe parenta keluarga ga atau parenta nafsi-nafsi? Hah? Iya ko makkedaki nafsi-nafsi mesti makkaroba maneng. Oh. Iya ko makkedaki perintah untuk keluarga umat Islam, yang penting dia sudah satu lakukan, maka yang dibawa itu ikut menanggungnya, istilahnya selesai tanggungannya, maka cukup satu orang yang berkurban, dalam hal ini suami, istri dan anak-anaknya dikasih ikut. Makkitu. Jadi, dena tu tappangewana nasaba tapahani makkeda, oh, makkuye. Iya ko tanggai karobai makkeda parintah nafsi-nafsi, berarti bainewe tama senna, lakkaiye tama senna, anakta melo tapatama jaji to. Jaji iya ko appa lima anakta, siddi ambo lakkai siddi berarti enneng, tambai di pitu, siddi sapi tagere. Itu. Iya mau makkedaki, ai, de, yang penting makkaroba ni lakkaiku, napaccio manenni anakna sibawa bainena. Iyanaro na pendapat ero cidde nala. Iya ko makkeda de, meloka makkaroba maneng, iya sependapat cidde nala. Kega salah? Iya ni de nakkaroba nappangewang. Iyamiro salah. Iya ko makkaroba ki de mani kega metola. Iyanatu ampai, iyaro tau panritae, de nengka napaksakang, tidak pernah. Masalah ibadah seperti ini, natajami makkutanana tauwe. Iya ko makkutanai makkeda, maga je meka makkaroba, meka patamai baineku asa sibawa anakku, makkedami tu gurutta, makanja, terus. Apa mampu ye? Tau mampu ye? Makanja, anu ni, engka makkeda, we, iya mampu mi je, ciddi mi, nasa cocok ni, esen itu. Karobano. Itu gare, itu gare. Jadi caranya ulama begitu. De nabatasi te berbuat. Kan makkiro. Iya natapahang. Jadi, iya. Jadi aja tamala saulo kwa. Kemudian, sebelum makkarobaki, iya ko tamai uleng Zulhijjah. Saba Zulhijjah. Iya ko tamai uleng Zulhijjah, aja tatobbai kanukutta, aja to takellu uluatta. Sininna bulu-bulue. No? Aja takellui. Tapi de naharang, hanya disunnahkan untuk tidak mencukur. Jadi kapang takellui ceppita, de tamadosa, rogimi. Nasaba makruh hukumnya. Apa sibalikenna yasengnge sunnah tu makruh. Iya ko tamaki okko masigie, na aje abiota tapala yolo, berarti makruh. Nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Apa sibalikenna yasengnge makruh tu sunnah. Sibalikenna yasengnge wajib, haram. Kan makkiro? Itu. Jadi iya ko harangi, wajib kau tinggalkan. Kalau dia wajib, kalau kau tidak kerjakan berarti itu haram. Kan makkiro? Kalau sunnah, kebalikannya makruh. Engka ciddi, mubah. Ipigau i de namarigaga. De nipigau de to namarigaga. Itu. Makkeda te mubah. Ega yaseng. More. Barassingeng. Perbuatan mubah, tapi iya ko istilahnya tataridoang, engkana tu sunnahna, lette mancaji hukum. Barassingengngi, dibaca alhamdulillah. Lolongan ini appalang karena itu sunnahnya. Mesti dibedakan ini. Kemudian, iyaro tau panritae, Pak Bu. Nasaba makkeda sunnah, engka to pendapat, ite lellenna penjelasan tau panritae. Engka to pendapat, naseng tania je idi tau meloe makkaroba, yatteang mattobba, yatteang makkellu. Iyamiro sapi melo yakkarobang, olokoloe melo yakkarobang, de naweddingi kellu, de naweddingi tobba. Tapi pakkutanana, engkaga tau mattobba kanuku sapi? Pakkutanana. Iya ko domba, cocok ni, nasaba ka bulu-bulunna. Kemudian iya ko ite penjelasanna terakhir, aga tujuanna? Tujuanna gare. Makkedai, karena bulu dan kuku itu ingin menjadi saksi dalam kurban. Mario marennu iya tu, koe maddake bulu-bulu aga ko mai, mancaji sabbi untuk kurban nanti. Jadi sebelum tama Sulhaji, akkellu memenni. Iya nama cawe nalaba Sulqaddah. Laoni makkellu atau ba memenni. Engka mi tau ko lorongi ceppina makaleleang nasedding. Iya ko de nasedding ta memang namo massempajang ko juma kotoe, kellu bawanni. Apa megani nasolangi, na iya napadecengi. Itu ubange. Jadi engka tu tau makko nasa, ina desa dia je na mesa rada kelekku. Narekko malampe ceppiku makaleleang kellu ni. Kassunna hukumnya. Tapi nasaba aja takkeda, nakellu i ceppina, dia tidak mengikuti sunnah Nabi. Tidak, dia hanya karena ada faktor perasaan. Pak, mega tau, Pak, ya ko de nijama tappa makkeda ingkar sunnah. Karena iya riaseng ingkar sunnah, yasengnge ingkar sunnah tidak percaya dengan hadis. Tidak percaya dengan Rasulullah. Iya riaseng ingkar. Iya ko de nijama. Bukan ingkar namanya, kalaupun diyakini. Makanya itu sellengnge, iya ko engka selleng de nassempajang, nangga mui sempajangnge waji, maga istilahnya, to pase. Bukan kafir mutlak. Ko nangga mui waji, makuttu mimpai de najamai. To pase iya tu. Paham ya? Makkeda pekko ni pale. Ko to pase, makkedaki, iya ko de nassempajang te kapere. Pekko ni ko meloi massempajang, isuroi massahada pemeng. Iya gare? Iya gare? Di sinilah ulama berbeda dalam tauhid. Jadi, iya tu ampai aguru muki, aja nasirupa mi tuli aguru nappa marajaewa. Pak, mega tau makkotu, nappa sirupa nabaca, nasirupa salamaneng pada pada nasemmaneng ka makkoro, makapo raja ewana. Tapi makkeda gurutta makko, memang je tu tau siddi minisseng, apa enang ka tau siddi minisseng magala tu mappasala, apa iya de napada nisseng, nasani sala. Engka makkiro. Jadi ini penting. Kemudian, Rewe ka pemeng. Jadi tapakkiro. Jadi melo e makkaroba, tapereng-perengi cedde. Ka aja na takkellu, aja tatoba, supaya itu kelak menjadi saksi. Nah, kemudian iyaro daging karobae. Olokolo yakkarobangnge mesti sukku. Yasengnge sukku de nacaca. Engkai saliwenna cacae madoko. Iya madokoe maderri nappangewangi te. Iya ku iya pa dewa pangewakko doko. Magampangi tanre sapi madokoe. Pa engka tau makkeda, "De ni ini disa, Pak Ustaz." Engka tau makkeda macommo, engka tau makkeda madoko. Kegana? Maka gampang. Iyana siruntu te 10. Iyana arua tau mette makkeda madoko, iduami makkeda macommo, madoko iya tu. Maka gampang tanrai. Itu. Iya. Iya miko makkedai madoko-doko, de to tu. Iya miko makkedai madoko, iya, madoko iya tu. Nah, itu. Tapi kalau untuk penglihatan, iya tu sapi madokoe matanrang, nampak tulangnya. Pita, massedda-sedda. Yang kedua, bulu-bulunna tujunna silempue bukunna leang warnana. Leang warnana itu tujunna buku rusukna, na tujue buku matteru no, bare-bare, leang warnana iya tu. Berarti madoko iya tu. Apa engka tu saping, makko memang tomi tu watakkalena malampe-lampe. Nah, iyaro. Kemudian sapi lai, sapi birang, hukumnya sama, dua-duanya dipakai berkurban. Bembe lai, bembe birang, kedua-duanya sama hukumnya dipakai berkurban. Tidak ada bedanya. Cuma iya midi tuli sappaki sapi lai, nasaba dikhawatirkan narekko mattampu'i. Padahal iya ko de tissengi makkeda mattampu'i, natakko tagere'i, naisesse mani sapingnge nappa pita makkeda engka janinna, maka halal dimakan janinnya. Magai? Karena dia ikut pada induknya pada saat disembelih. Tapahani? De mi nulle sarai te palabai. Ini lagi faktor kebiasaan. Kemudian, iya ko to melo makkaroba, pekko cara bage. Engka dua karoba, Pak, yappangewangi. Kega? Yang pertama, kurban dengan nilai. Okki Palestina makkaroba. Padahal okki mai monro. Engka tu biasa donasi to. Donasi. Makkeda seko allinna sapingnge ciddi. Jaji mattransfer bammi di, deno ku Indonesia lai gere. Nakiring lo Palestina. Pa engka tu makkokkoe save Palestina. Engka, maka tu ega. Minta bantuan untuk dikirim ke Palestina. Katanya membantu orang-orang di sana yang terkena peperangan. Jadi deno ko memang karoba ki Palestina. Pekko niero. Mega mappangewangi itu. Iya ko iya salamang kamu patau kasi-asi ko kampota wedding manre daging, okoni kampota makkaroba. Manessa. Apa deni dissa makkeda iyaro agaga lai kiringnge, engka moga perwakilan okoro matu. Iya ko nalliang mui sapi, cocok ni. Iya ko de nalliangi sapi, bettu berupa bantuan mi nabbere. Pekko ni. Ini perlu hati-hati. Pa maega tu makkokkoe. De wakkeda salah iyaro. Tapi makkedaka iya ko meloki matika, lebbi ko kui kampongnge. To? Itu penting ya. Kemudian, iyaro karobae pa, engka karoba de nawedding yanre. Kega? Karoba tinja. Nasar. Mesti ya bagian mana? Aja lalo tanre. Bahkan tau matoatta riolo makkeda, namo ko nanasui tau iyatu aja mulo koro mimmau. Nasaba iyatu mimmau baunna ko inasui, namo iyatu yanre to. Coba. Onro ladde'na ro matika. Jaji iyako karoba tinja, kega sa tinja, Pak Ustaz? Iyako engka tau makkeda, iyako taralamui bolaku, makkarobaka. Tinja iyaro atau nia? Oh, tinja. Iyako engka tau makkeda, iyako menremui aseku matu, makkarobaka. Nia gero atau tinja? Ha? Tinja. Oh, iya. Jadi kenroni monro ko nia? Kenroni monro ko nia pale, ko tinja iyaro. Jaji iyako makkedaki, iyako engka diku genna idiku pake makkaroba, meka makkaroba, tinja to tu iyaro. Iyako itarimai gajie matu makkarobaka, berarti tinja to iyaro. Dena tu gaga karoba nia ko makkoi. Tinja manenni. Makkoi he, bedana. Iyasengnge tinja, idi tentukangi dalle e, nappaki melo makkaroba. Beribadah, kega? Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, mari makkedaki, mudah-mudahan kasi nelli te bolaku. Nika makkaroba. Nia mi itu tania tinja. Iya mi natinja ko makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka. Tinja na iya tu. Ipattentui dalle e, nappa to melo berbuat. Yatoroi Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, 400 pa juta mualengnga, nappaka makkaroba. Makku itu bahasa kasarana. Tabahani. Iya ko menre mui aseku, makkarobaka. Nia'mi iya tu. Iyami ko makkadaki iya ko duppai 3 tong, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Apa iya ko 2 tong asera pikulu, asera pulona kilo naduppa, de nakkaroba la sekke, apa kurai 10 kilo. Tabahani. Cedde tu bawang. Yang membedakan itu hanya target. Iya ko tatarget, apa iya tu tau mattarget, tau natoro Puang Allah Taala. Alena matoro Puangnge kade, elenga apa seko pai. Iya ko molenga seko e, makkarobaka iya ko dede. Ninta ka makiro. Iyana tu nakkeda Nabitta, aja mumega tinja, de nakkeda Nabitta aja muattinja. Maka Nabitta, aja mupegai tinjamu. Nasaba iya tu tau megae nasarna, megae tinjana, onroanna passui waramparanna tau sekke'e. Onroanna makkasiwiang tau sekke'e. Makkotonga, iya ko lulusi anakku mappuasa, iya ko de, de. Majatu tau mega tinjae, tapi dibolehkan, ipalaba, majami ko megai. Pada muitu yasengnge berburuk sangka, de nataddeng iya tu. Tetta to diengka, nattemmi Nabitta banyak berburuk sangka. Apa yasengnge berburuk sangka weddissa? Engka tau meminrang idita makkeda tania to je tau kalasi e. Berburuk sangka ni iya tu. Demi nawedding makkedai mabbuttu inge'na. Marenni sala-sala. Mateppo-teppo, ai, tau kalasi. Itu jadi de nawedding. Jangan terlalu banyak. Itu ko agama itu makkotu. Iya ko engka tu makkeda, weddissa. Engka tau tappa engka bawang, tappa majjanci makkeda engka hadiah makkoe kada jolo-jolo. Ternyata baje tau masalah iya. Weddissa. Iya mi ko tuli makkali nasai manu memang ya, anu manu, madai itu dilarang oleh agama. Karena itu melahirkan dosa. Paham ya? Jadi kemudian, karoba tinja, yang kedua, karoba to mate. Meka jo tanaiki, wedding ga iya karoba to matewe? Ha? De nawedding, madosaki. Iya tu yakkarobangnge sapi mi siba bembe. De, supaya aja tacakkaruddu. Iya ko karoba, makkeda wedding ga makkarobaki untuk pahalanya kepada orang yang meninggal. Apa namoje tu bahasa Ogi masalah to? Maderri tu engka bahasa Ogi salah-salah. Makkeda meka makkarobangi tau mateku, mana ka tau matemu me makkaroba? Makkeda ko meka makkaroba untuk tau mateku. Itu, jadi wedding ga? Makkuye. Makkeda to panrita, sepakat. Narekko iya tu tau matewe purai berwasiat, wettunna tuo ko lino, biasai napau. Makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobang, nengkamo masagena dimu akkarobangnga, maka itu wasiat, maka kurban selamanya sampai. Selamanya. Makanya upasangi Pak Bu, iya ko nadapi matu wettu akkarobang, tapahadere anakta. Tapoda memanni, enak, tau-taunga makkaroba. Pole mate-mateku baja sangadiena, nengkamo masagena dimu ko makkaroba ite akkaroba tokka. Depe nakkarobangi, de naci masalah, de namadosa anake. Nasaba makkedami engka pa masagena. Meloi pe makkarobangi manessa lettu appalanna. Iya. Tapahang ya? Kalau wasiat pasti sampai. Yang kedua, pekkoni ko de nengka napaui. Engka tau panrita makkeda, iya ko toli makkarobai tau matoammu tau-taung, sitongenna wasiatna iya tu. To? Iya ko najamai tau matoammu tau-taung, berarti wasiatna itu sitongenna, makkeda akkarobangeng ko mateka. Tapi engka tau panrita nasedde, iya na de napaui. Nah, itu gare. Iyo pomi ko mappattu-pattu memang maderri makkarobai, tellu taung pasi napasi makkarobai, berarti de na tau-tau. Iya tau makete na de napasa pajaiwi. Nah, kemudian makkeda pekkoni ko de pasenna. Na de ji nengka napaui tau matoae makkeda karobanga. De nengka. Tapi meka makkarobangi. Pekkoni. Engka tau panrita makkeda, iya perlu tapahangi. Engka tau panrita makkeda, iya ko de nengka na berwasiat, mumelo makkarobangi tau matemu, makkarobangi tau matoammu iya matewe ro, aga carana? Asenna tau tuwe mupatama. Tapi iyaro tau asenna tau tuwe ro, suroi niakangi appalanna lokko tau matena. Tapahani? Tania asenna tau matewe patama. Asenna tau tuwe. Anakmu bara'na, Abdurrahman. Nasuroi niakangi appalana karobana Abdurrahman lokko ambo'na atau lokko nenena. Itu boleh. Iya ko asenna tau tuwe ipatama, pahalana mi nania kalau ko tau matewe, wedding nala sepertiga bagiannya untuk nala inanre. Tapi iya ko asenna tau matewe ipatama ku ilaleng karobae, abbagian manengi dagingna. Apa dega tawamu ko tawana di tau matewe. Namanya sedekah kurban. Masa pura massidekka iko memalai? Tapahani? Mesti, mesti. Kan makkedami passidekka. Karoba passidekka untuk tomatoakku. Masa iko miko malai? Na purani mabbere. Ah, iyanatu nakkeda to panrita, abbagian maneng. Iya miko asemmu mupatama, muniakami pahalana lokko to matewe, boleh ko mengambil sepertiga. Tega namanya tapake. Idi mani bawang. Ya ko meki manre daging asetta. Makkiro. Kita paham ya? Ah. Jadi dua karoba de nawedding dianre. Nomoro siddi karoba tinja, nomoro dua kurban untuk orang yang meninggal, yang namanya langsung si mayit yang dimasukkan. Tak bagaimana? Iyanna moko asenna tau tuwe, tania kami pahalana, iyana namanya kurban sedekah. Makkeda lettu moga je ko to mate yakkarobang, makkeda to panrita. Ini kajian supaya tapahangi alasanna, aja takkeda kapang mesti dissengi. Makkuye. Makkeda to panrita, sininna pakkasiwiangnge weddingngi wakkelekang lettu maneng ko to matewe. Sininna pakkasiwiangnge yang bisa diwakilkan kalau diniatkan untuk orang meninggal itu sampai. Haji, wedding apa tolato? Namanya badal haji. Kongka tau, Pak, apalagi saya upload itu di Facebook. Sidrap 43 tahun ya. Ah, iya ko mendaftar ki makkokkoe, insya Allah 43 tahun nappa ki wedding menre Makkah. Ko mulolongangi nomor kursi. Sesuai data. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala melo penreki, weddingi menre tau peameng. Data mi iyaro. Na pasti engka mate matu koro. Kenre mello na dega mate. Illau dong mani bawang. Dia usure mello dong na mate. Illau dongi napakke totori Puang Allah Ta'ala menre Makkah sebelum nauddu nyawata. Engka to tu tau nasa, aja muale taro-taromu po narekko de wenre Makkah. Iya ko pole ki Makkah ngattani. Makkeda makkalumo te, cawe ni pole di Makkah. Ini pakanja kita je bate ta millau doang. Pangka tu tau millau doang makkoro. Ibu, aja tali taro-tarota ko de pole, pole sapi Baitullah. Sisenna pole sapi Baitullah de panarewa, makkeda di malaikat ada pada he. Pole disapi tajami. Ini penting. Jadi mestinya de nakkoro padongengnge, makkeda aja tali taro-tarota, akkadaki tapalampeni sunge ku Puang, talengnga kesempatan lao sapui Baitullah. Iyaro padongengnge cocok, aja takkeda aja tali taro-taroku ko depa upole. Iya ko pole ni makkeda di malaikat, ha, melo diala iya pak pole ni. Jadi beda itu doa. Kemudian haji, wedding wakkelekeng. Namanya badal haji. Puasa, anak yang puasakan kalau tidak selesai, namanya qada puasa. Kemudian sedekah, wedding anakta massidekkangi, tania dita, dina anak, tapi naniakangi pahalana. Makanya boleh. Kurban, wedding anak makkarobangi. Alena wajai. Makkeda, diku, engka diku, Pak, idi na makkarobang kadi walengi. Weddiga? Boleh. Ko engka anakta gajiang, mega dina kontraktor. Kadina 200 juta, tappa nalengi, Pak, engka di 10 juta, akkarobaki. Kada niga na male apalana karobana, tetapi dilolongangi, cuma anakta lolongangi dua pahala. Selain pahala birrul walidain, dia juga pahala, dapat pahala kurban dari orang tuanya. Weddiga? Wedding. Iyanna muako sempajang, de na cocok. Iwakkelekeng. De na wedding ipodang lakkai, makkeda laono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patujui ko ciceng. De na cocok. Makanya tidak boleh diwakilkan. Nah, tapahan ya? Sehingga nasaba karobae wedding wakkelekeng berarti boleh dikurbankan untuk orang yang meninggal. Itu kesimpulannya. Tapi dua nih. Sijanna maccarama. Idi mitu makkeda de, namita jakku ya onna. Ah, itu. Iya. Jadi kemudian, penting juga usampaikangi, makkeda iya tu ko karoba, tabbage tellu mi dagingna, sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk passidekka, sepertiga untuk hadiah. Magi nengka hadiah, magi nengka sedekah, magi nengka yang berkurban. Jadi wedding tu tanre daging karobata, yang penting tania tinja. Sibawa asenna tau matewe ipatama ko karoba tau mate. Iya ko asetta tapatama atau makkarobaki, boleh diambil sepertiga. Yasengnge sepertiga tawa tellunna. Iya ko 9 kilo daging tala sibagiangnge, tabage telluni. 3 kilo untuk passidekka, 3 kilo untuk hadiah, wedding yale tolotangnge, wedding yale kapere'e, wedding yale tator'e. Nasaba hadiah itu kepada siapa saja. Untuk sedekah itu le wedding yale Pu Imang, wedding yale pagere, wedding yale pangapae. Sepertiga untuk yang berkurban, iyanaro tanre untuk idi sibawa wija-wijatta. Makkeda wedding ipabbenni, wedding, namo monro sitau wedding to. Makkeda mape nangka tau makkeda de nawedding naliwa tellung essoe, cocok ni. De nawedding naliwa tellung essoe, narekko okku itu kampongnge idi mi bang makkaroba. Tau kasi-asi maneng, aja tapabbenniwi. Magai? Nasaba ada yang berhak mendapatkan makanan. Iya ko sigaru-garu meto ko tu makai tau makkaroba, wedding lai pijja nonro sitaung. Engkami tau Sekke makkutana ko gurutta. Makkeda siaga ettana wedding itaro daging karobae. Laikebbi gurutta naseng tau keddi iya tu. Makkeda gurutta de nawedding naliwa tellung esso, paja masekke. Apa na bagian maneng? Tapahani? Pada miyaro tau Sekke okko Bone, engka tau ko Bone, Pak, gurutta kali Bone. Gurutta Junaid. Magai? Engka tau sogi, tau sogi ladde, tapi liwa sekke'na. Meloi makkaroba namelli sapi makaraja, tapi aruwai sibawa. Napitu mi aseng tama, naruwai. Napatama anakna, napatama bainena, napatama ti alena. Napatama ti ambo'na, siba indo'na, narekengi wae lebbi siddi. Aruwai. Napitu mi gare naseng ustaz e. Ah, loi musappa ustaz nonroi makkutana. Engka kamana naseng palabai. Arua tau ciddi saping. Makkutana ko ustaz e siddi de dipalaba, madde. Lette lokoro siddi e, de dipalaba, madde. Maccenne ni ustaz e natanai naseng ciddi mani. Pukkali mani naseng de utanai ni tapi ai taroni uperreng. Laoni mangholo ko gurutta. Lattu memang dipodangi gurutta gare makkeda. Maccenne na tanai ustaz e. Dega palaba ka. Idi mani paccappureng. Namakkeda iyaro ko tongka sapi loppo yelli, maka raja. Welli memang ni maka raja, matanre. Meka makkarobangngi. Tapi arua aseng tama. Weddiga? Tappa makkeda gurutta kali Bone wedding. Wih, Mario naseng pae, cocok ni. Napalaba gurutta naseng isinnang iyaro, depa nalolongangi ustaz e dallelena. Pukkali ni runtui. Langsung makkeda gurutta, "Jolo-jolo e. Siagako?" Naseng, "Aruaka." Namapi ustaz e, nakkeda maneng mi pitu. Makkeda gurutta, "Jolo, wedding arua, wedding. Tapi meka jo tanaiko. Iyaro sapimmu matanre ka?" Naseng, "Maka tanre." Naseng, "Iya tu sapingnge yakkarobangngi, iya tu matu yenreki sebagai kendaraan ko suruga. Meka tanaiko, mulle ga menreki sapimmu ko dega denna?" Naseng, "De." Naseng, "Alliangngi pe bembe nangka macekkengi." Tappa makkeda, "Magampang iya tu Pak Kiai. Walliappi bembe." Naseng, "Wae de ulle menreki sapikku Pak Kiai, ko dega macekkengi." Naseng, "Iya, allino bembe cidi macekkengi." Jaji arua matoi. Apa tau Sekke na makurang paham. Jadi, caranya ulama supaya mereka tetap berbuat dan bisa. Jadi, itu seperti itu. Tapi upasang ya, makiro prosesna karobae. Jadi iya ko karoba mesti tapahang. Kemudian iya tu karobae disunnahkan ya bagian mamata, aja tanasui tak bagian. Sibalikanna ko akika, iya tosi ko akika manasu pi na bagian. Dena inasu nioli tello manrei, inasu inappa ya sidekkang. Iya ko karoba, iya bagian mamatai. Makkedaki, siladda siatu masaraiwi. Tania urusatta iyaro. Itu, itu, paham. Itu, jadi silakan. Kita mau ambil yang mana? Jadi upapahang kada ko karoba makku ya katana. Kemudian, karoba ki ya. Karoba ki. Insyaallah bagi yang mampu. Iyaro patung-patungangnge arega mangarisa karoba, silakan. Biasa tu engka mangarisa karoba, engka mitu tau panrita makkeda wajib ko arisa karoba, istilahnya wajib berarti mancaji karoba tinjai. Jadi karoba tinjai. Sapingnge de nawedding keppang, de nawedding buta, tapi iya ko kataratti wedding. Mapute matanna tapi de nabuta. Makkeda de apa ni risa pasilianga kega buta kega katarat, magampang. Lalo pole monriki, monrinna tola, nappa jokka lokkoki ro matanna butae. Nappa massemmeng, lolo-loloki nappa kada, iya ko tarakka ulunna makko berarti buta. Iya ko de nakenu makko berarti de nabuta. Itu tanranna. Ipatasselengi. Kada, iya ko takmuka berarti buta iye. Nasaba de naitai. Makitu carana tes. Tapahan ya? Iya ko sapi keppang, tarenre macenne. Jaji tarenrengi maccenne, jaji tagetteng lao samping mako naccenne. Akkatellu mi tapaccenne, nappa si taparewa akkatellu, nappa tagetteng malempu, matanratu ko keppang. Tappakedo ajena itu. Itu carana tes sapingnge. Nyarang makko to. Saya tahu karena gurutta. Itu dia kasih tahu makko carana. Ah, iya mi marejjingnge. Marejjingnge. Tapi iya ko engka mulle molai, maka jalada. Iya ko to mabbage daging karoba, iya ko pura igere sapingnge, nappa ilelle olina. Aja tabalui. Tapi boleh dimanfaatkan orang, sebagian ulama membolehkan. Tapi aja na iya tu tau makkarobai balu iya tu balulanna. Ndak boleh. Mestinya itu ditanam, tapi mega tau manfaatkan makkokkoe, nasumbangkan. Ah, iya ko purai, taleggai paha kanan. Ajena sapingnge sebelah kanan, langsung tasesse daginna, langsung tabage pitu. Paha sebelah kanan langsung dibagi tujuh dagingnya. Nappa tabage memang di pitu kelompok. Leggai paha sebelah kiri, tasesse daginna, tabage pitu si. Masing-masing dapat. Atena matu sapingnge tabage pitu toi. Baona tabage pitui. Alosinna bage pitui. Geppana bage pitui. Juku khasnya bagi tujuh. Aje riolone bage tellu, bage pitu. Juku yawana, juku pakkampina istilahnya bagi tujuh. Tulangnya juga dibagi tujuh. Pitu. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، شكر الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.